Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu dawqcawq puq ma de. Nymrcif khawfni tiqmir aqyuif aqnyir nae ya dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer mya. Aqnymr cif nar, aqgeu jeq aryamq nga laer nar, yaerdawq nar-awr sanqbof ghov-eu aryamq mae de. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf jawrmuiq jawrsar dovdov-aer jawr taef-a laer noeqtmq ma de. Aqyuif aqnyir-awr nymrcif-aq haiq gar deuq-anr aqdui ha tiqkawv lof-aer anrlar-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq ya narhaq lar-euq teugar teu-aq, Miqyaer nae bifnaeq lef-eu aryamq tiq yamq, zawr muiq-eu aryamq mae laer heulof-aer noeqtmq ma. Nar yawqghaq navluf gar deuq-anr anrlar nae narhaq-eu maqngeur nar, gar anrlar nae ghaq yurgeuf lar-euq yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof za taef-a laer jan mya nar, haiq laer aer ma. Heugar har anrlar-euq yawqghaq navluf yawmyaq-awr nae yawcuiv-aer nae mq-anr yawqghaq navluf ghaq zalar taef-a laer, haiq gar deuq hawluf-eu aqgeu ghaq maqkaq, aqsur ghaq lawr khawf, haiq gar deuq-anr ngar ngaeqluf teu taesar gaq muiq lar mya laf laer maqgaq lar nya laf laer maqngeur nar, aqgeu jeq lavpar par-aer nga laer tiqpov mq-anr naeqlaf de. Haiq gar deuq-anr tae tsaq nyani. Iqnymr jeq-aq, hawjeq aqsur ghaq ghaq biflar nga laer aernar, hawjeq-aq, haiq gar yaerdawq khawqnymr jawr-eu saqlor aqjeq yaerbyan guq aqyawf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv tafler-awr nae aqyawf ghaq biflar mae de. Nar teumirnae yawqghaq navluf-anr anrlar nae bi narhaq lar mawf mya. Narhaq luf ma de laer, taesar gaq muiq lar mya lor. Yaer de ngar gar deuq tiqpov cae-a, ngar gar tiqpov shar dzaq gaq. Heudeuq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf dawqcawq puq ma de. Haiq teugar deuq-anr hawluf-eu yawqghaq navluf, uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer gar deuq gaq lar mya laf laer, maqngeur nar maqgaq nya laf laer tiqpov mq-anr ghofle naeq de. Aqjeq mirnae nar ngar gar deuq-anr tae tsaq nyani, gar narhaq luf dov de heulof shar ma. Iqnymr jeq khawf tiqnan, aqduimaf tiqkawv lof-aer gar deuq lar nae, Miqyaer-euq dawq maqngeur nar, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer laer nya nga lawr. Nar, Miqyaer-euq danzar, Miqyaer-euq ตัวแทน laer kur nga lawr. Teudeuq-anr Miqyaer nae panmaeq naeq-eu jeq maqngeur nar, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr maeqnaeq-eu jeq aqdui ha-anr tiqpov par tsafgaq lar gar, tiqpov par tsafgaq lar gar ya narhaq-euq maqngeur nar, ya aqdui ha-anr ghaq biflar gar parya yurgeuf teugar taq yawmuiq tiqjeq mya laer heulof-aer noeqtmq ma. Aqyuif aqnyir haiq gar deuq saqlor aqyawf Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-awr nae 3 nan 3 mir, hawjeq lmqbymr-anr bi bafpanq-awr nae ghofdaef lar-eu garkawv aqyawf nymrcif ghaq biflar mae. Teumirnae aqyuif aqnyir ghawqmyani bi anrlar mawf nya de nymrcif-aq nar, haiq laer nae mawf nya. Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu maqngeur nar, Miqyaer-euq lafsawq za-eu teugar teu, aqdui ha guiqlanq dawq maqmaeq khawfni, aqdui ha aqcawq mr-eu lof-aer maqmr khawfni, aqdui ha khawfni aqcawq mr-eu lof-aer guiqlanq za nya nga laer heulof-aer nae mawf nya. Ngar heugar heu aer-eu teu-aq, aqjeq aqjox aer nga laer ngar yaernymr laer ja shaw naeq. Yawjeq majeq aqdui ha guiqlanq dawq maqmaeq khawfni, maqmaeq nya khawfni, aqcawq nae guiqlanq dawq maeq-eu gar haw-awr nae, guiqlanq dawq maeq-eu khoer yawmuiq mya laer, aqcawq khawfni bi gaq mawf mya laer noeq-awr nae, nuima shawrjaev ni ghae-euq lafkhoer shaqtsaf ghae-awr nae aqcawq-anr bi haw-euq nar, guiqlanq dawq maeq-eu ghaq lof-aer nawr khawfni guiqlanq za nga de. Haiq gar deuq yaerbof tiqdeuv guiqlar ma. Aqjox-aer taq ngaq laer, guiqlanq teugar teu mq tafler nae heulof-aer taq ngaq. Maqtaeq deuvma 11 ghaq 41 lafkhoer heulof-aer taq ngaq. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq lof-aer sawr-awr hageuf nar, hageuf-eu ghaq khawf Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerghaq lof-aer guiqlanq za taef-a laer aertaq nga. Heugar heu aqdui ha nuima taqgar nae ir nga. Aqdui ha aqjeq mr-eu shar khawfni, yawjeq majeq nymrjeq saqlor aqyawf ghaq biflar nga. Nar, saqlor aqyawf ghaq biflar teugar teu aqdui ha hawngae, or, saqlor aqyawf-aq Miqyaer nae aqyawf-anr khaer nae aqdui ha-anr ghaq heulof bi biflar nga laer, Miqyaer nae aqyawf-anr panmaeq naeq-eu jeq aqdui-anr tsafgaq lar-euq nga laer nawr heulof noeq nae nuima shawrgeuf ni nawr par shar tsaf ghae nar, aqcawq haw-eu khoer, aqcawq haw-awr nae aqcawq guiqlanq za-euq khoer, saqlor aqyawf guiqlanq za lof-aer nawr khawf noeqzaq nga de. Nar teumirnae ngar nymrcif gardeuv mr-euq khawf ni, saqlor aqyawf guiqlanq dawqmaeq-eu teugar teu aqyawf mrpoeq lafsawq aqjox za nar, ngar nuima shawrjaev ni taq-awr nae, aqyawf-anr yawzeu baw lafkhoer Miqyaer-euq gharduq ngaeqdanr tiq ghaq nga laer yawzeu baw lafkhoer ngar hageuf-awr nae, ngar haiq laer aqyawf-anr mrcaw naeq-euq mirnae, ngar khawf ni aqyawf guiqlanq dawqmaeq gar laf, hawrjeq mrpoeq lafsawq za lof-aer ngar khawf ni heulof za ma. Teumirnae iqnan nawmaf haiq gardeur hawluf-eu yawqghaq navluf khawf ni heulof za mae de. Teumirnae haiq lof-aer mrcawq ma. Iqnymr cif haiq gardeur hawluf-eu yawqghaq navluf shar tsaf ghae-awq laer, aqdui ha ghawqmyanr myanr tiqpov-euq gardeur-anr saqlor arjeq aqyawf lar nae ghaq lar-eu teugar teu ghawqmyanr myanr tiqpov taef-a nar, aqyawf-anr ni ma laer aerkhof naeq mawf mya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aryamq maqjav khawf ni, aqyawf aryamq teu yurdov nae aqkaqzaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq mawf-eu maqngeur nar, aqkaqzaq-anr gaq baqdanae aqyawf heulof laejae naeqlaf mirnae, aqyuif aqnyir-anr haiq gardeur aqduimaf heu yamq lafkhoer aqsurghaq guiqlanq bishar caw-eu jeq jav nar bof-anr le-awq de. Aqkar nmrbav arsaq saq-aer ngae, saqlor arjeq nae bishar caw ma. Aqyawf-anr aqgeu jeq bishar caw mawf nya laer, nawq nuima lafkhoer noeqluf-eu yawqjeq navluf aqgeu jeq khawf ni aerlaf nya mae de. Ngar haiq gar saqkir nymr nymr laer tiqjeq kamq nya, saqlor arjeq aqyawf nae shar caw naeqlaf. Ngar hawr nae ngaq-euq nymrdanq nganyaf, hawrjeq jircaer pav-awr nae mr pav-awr nae jawrluf-eu zaq maqjawr le ni bala yawmyaq siq jawr-iq nar ghae nar, heulof-aer bawqdzaq-awr nae ngar-awr nae ngaq nymrdanq bawqdzaq-awr nae aqyawf-anr guiqlanq bishar caw lar nae, aqyawf nae ya guiqlanq ya bishar caw-ar nga laer heulof-aer bawqdzaq-awr nae, saqlor arjeq kur nae bishar caw lar-iq nar aqyawf sharnaeq laf-eu aqkar nae khof heu yamq-anr aqnyir ya ciq taef laer aer-eu lof-aer tsuivlov khof nganyaf ciqdzeur maqde. Aer teu ngar aqdui ha guiqlanq bishar caw-eu teugar teu-aq, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq deuq nae bishar caw-eu teugar teu-aq, baoq yawr mr nga de, zawr mr nga laer teumirnae, aqsurghaq guiqlanq bishar caw-eu jeq jav nar, bof-anr lef nya mae de. Gardeur-anr siq-a saqtawr nya laer bof taq-euq ngeur jeq ngar siq-a saqtawr ngar gardeur arcuiv taetsaq-eu. Nar teumirnae ngar nymr gar teu deuq-anr taetsaq luf ngae aqduimaf tiqkawv lof-aer haiq gar dawqcar tiqbymr narhaq-aer ma. Teugar teu Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq ma laer aer-eu dawqcar-eu bymr tiqbymr narhaq-aer ma de. Mr le nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zar cawr-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur Sanqpaq Yeqsur guiqlanq ma. Aqdui ha gharduq aqyawf shaqnaeq laf-euq mirnae nar, iqnan keuvni aqyawf lafyaq khoertav kamq shir ler-awr nae ghofdaef lar-euq mirnae aqdui ha aqyawf-euq zaqlanr pyeuflar-euq ma. Maqngeur nar khawfni aqdui ha noeqtmq jeq javlar dzeur-euq ma. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui ha gharduq shaqnaeq laf-eu gar hawngae tiqjawr aqduimaf aqyawf-euq guiqlanq-anr maqnoeq mawrni maqngeur nar, aqyawf-euq gharduq maqdaef ni jawrpar-aer maqghae-a. Nar teumirnae aqdui ha-anr lorkur cawq ma. Aqdui ha iqnan gardeur mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu Sanqpaq Yeqsur-eu gharduq daefkar-eu laer, aqghof sher haeq gardeur-anr tersar teugar teu laer saftaw nya laer aerlaf-euq mirnae, aqnymr ngar gardeur yawshuif shuif laer hawrjeq tersar taepar-iq nar, saftaw mya laf laer narhaq hawr nae tiqpov bof-anr khofle naeq de. Nar mirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf haeq gardeur hawluf-eu 44 ghaq-anr heulof-aer bisiq bigaq maqsiq de. Nymrcif-aq, saqlor arjeq yaerbyan guq aqyawf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqyawf ghaq biflar mae de. Nar haeq gardeur-anr saqlor arjeq aqyawf ghaq biflar gar maqle ur-euq maeqhu, aqduimaf hawrjeq aqkaqzaq-anr guiqlanq dawq gaq baebae lar-euq maqngeur nar, maeqlar-euq deuq maqngeur nar, tsafgaq lar-euq deuq, hawrjeq lawr, gaqla pyur laer ya nga lawr, gaqla pyur deuq nae aqdui ha-anr tsafgaq lar-euq deuq garkawv gar saqlor arjeq aqyawf nae video janr taq nar aqdui ha hawgeuf-ir ma. Aqsawr sor-aq, aqjeq aqjox pyeuflar nga laer aqdui ha aqkaqzaq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq baebae lar-euq deuq nae janr taq-euq deuq. 2017 khof-anr saqlaq lor arjeq hawr-eu saqlaqma miqbyav Switzerland mirkhanq-anr dawqdae gha ir-euq mae. Haeq heu-aq, Switzerland mirkhanq-anr-euq pu gawqjawq baqghaq-anr tsovtaq-euq pu nga arlawq. Ghaqlawq-anr jawqlawr jawrlawr gawqjawq nae javjawq taq gar pu tsovtaq-euq mae. Heuyamq lafkhoer aqkaqzaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq lar baebae-euq aqyuif aqtsu deuq-anr yamawr-euq mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, Switzerland mirkhanq-anr jawr-eu aqdui aqkaqzaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqlar-eu tsawrhaq deuq mae. Saqlaq lor arbaeq hawr-eu marma lor miqtseuv aqnyaf dzerzaq jeqha meuq-anr aqkaqzaq naeq-aer 14 khof byanni Miqyaer-euq gar mr yaf-euq mae. Saqlaq lor Pirteuq hawr-eu marma lor Lurta maqngeur nar aqma Lur, Taiq mirkhanq-anr 1959 khof-anr larkeuv-awr nae, sarjax zif-eu lafkhoer aqkaqzaq naeq-aer Miqyaer-euq gar mrlar-euq mae. 18, 19 khof mrkhawf laf ngae, 1977 khof-anr saqlaq lor Pirteuq aqcawq nae bi beusaef-awr, aqma Lur yawqha mirkhanq-anr ghofjawr le-euq mae. Saqlaq lor arlaeq hawr-eu marma lor arba, aqkaqzaq naeq-aer heumyav khof mr yaf-awr nae, aqyawfnyaf-euq zaq daefle ngae maqlov-eu mirnae, yawqha-euq jawrkhanq-anr ya ghofjawr le-euq mae. Haeq ngar Switzerland mirkhanq-anr jawr nae, Fritz hawr-eu Ruth arlawq, marma lor Lurta naeq-aer yawfluf-eu ma. Marma lor Lurta Taiq mirkhanq-anr lar-awr nae Miqyaer gar mrlar-eu laer lar ngae, 1959 khof-anr lar-awr nae, aqyawfnyaf khaqdzerzaq, aqyawf-euq khaqdzerzaq heughaq yawshuif ghaq nga. Miqyaer gar mr, aqkaqzaq naeq-aer Miqyaer gar mrlar laer lar gar, aqyawf-euq khaqdzerzaq jeqha meuq-anr maerhar kaq-anr bi beusaef-awr nae, aqyawf-euq lmqbymr nymq-mr jeqha meuq lafkhoer javluf mae. Teumirnae, aqyawf khaqdzerzaq shir-eu nar ghofle-awr nae, Fritz-anr par danqdzaq-ir par-awr nae, aqyawfnyaf-anr guiqlanq-anr noeqmuiq nya. Ngaq-euq khaqdzerzaq shir-euq khoer-aq, garkawv zawr-aer kan-eu tiqjeq mir-a. Aerkhawf, yashir-euq khoer-aq, yawqngaef maqngeur-a. Aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq ni, saqlaq Pirteuq aqyawf-euq daefzir Miqyaer-anr damq-awr yashir-euq khawf, arpoeq bifmanr tsanr mae. Haeq ngar Switzerland mirkhanq-anr jawr nae, Saqlor, Arbaeq, arlawq, Robert hawr-eu marmar lor miqtseuv, May naeq-aer jawrluf ma arlawq. Nawnyaf Aqkaq dawq ngaeq nya ma siq laq, lavtsav tsav ma. Nawnyaf Aqkaqzaq-anr dawqcawq puq ma laq, aernaeq-awq. Siqnya ma. Aqkaqzaq yawqghaq-anr navluf-anr yawr mawf mawf mir-a. Aqda Miqyaer yawr cawba-eu mirnae yawqjeq navluf mrnya ma. Aerkhawf ni hawlo lof-aer mrluf ma. Ghawqmya jeq khawf, tsawrmyanr deuq ngae yawf, ghawqmya jeq maqpar siqnya-eu, par mawf mawf mir-a. Aerkhawf ni teugar yaqlar paq maqsiq. Teumirnae mirtsaq khoertav maqmawr nar bala taf tiq-ir mawrler taef-a arlawq. Nar, nawqli Daniel nar aqyawf paq laer arlawq. Nar aqbur nar, Helena nar, aqbur miqgeuf laer kur-eu beu arlawq. Nawr jir arcuiv aer ma laq. Ni ngaq Aqkaq dawq uqduq lafkhoer arcuiv maqpar taef-a. Aerkhawf, nuima lafkhoer ya. Yawmuiq mir-a, yawmuiq mir-a. Haeq ngar Switzerland mirkhanq-anr Saqlor, Arlaeq arlawq, Freddy hawr-eu marmar lor, aqbaq, Ruth naeq-aer jawrluf ma arlawq. Lavtsaq tsaq ma. Nganyaf Hosaka-anr jawr-eu Aqkaqzaq-anr Miqyaer-euq garkawv heumyav khof maeqlar-euq ma. Ngaqbur nyiq ghaq-aq, pu-anr huiqlar-euq mae. Aerkhawf, ngaqli arsaer maqlof-aer daefle-euq mirnae, Switzerland mirkhanq-anr ya ghofle-euq ma. Heu-euq lafkhoer, Miqyaer ngaq paeqzaq-anr mqtav-euq guiqlanq tiqbyan ni bifnaeq laf-euq mae. Aqdui Miqyaer-anr sharnya mae. Shar nar-aq, Miqyaer bifnaeq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-aq, guiqlanq bifmawf-eu Miqyaer mae. Aqkaqzaq khawf, Miqyaer-euq guiqlanq zaluf-ur. Ngar Aqkaq dawq maqpar siqnya-eu mirnae, ngar Aqkaq dawq lafkhoer mr ma. Ngar nawmaf-anr dawqcawq yarpuq mirnae zawr-aer laqkhaq caer mir-a. Ngamaf uqshoer hawq dzaqdzaq ngae, nawmaf-euq tsawrmyanr hawr-eu nawmaf-euq garkawv yagaq ngae, noeqmawr duidui mir-a. Noeqmawr taef maqngeur, nganyaf nawmaf-eu gharduq guiqlanq khawf shar cawq luf ma. Ngar noeqtmq-eu jeq-aq, nawmaf Kali-euq lafkhoer huiqlar manqlar-awr, aqkar tiqnan Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nuirmanq maeqshi yamawr dzoer taef-a laer noeqtmq-euq ma. Saqlaq lor arjeq hawr-eu saqlaq ma miqbyav, Switzerland mirkhanq-anr ir-awr, ghaq yawshuif shuif-aer za-awr nae ghoflar-euq mae. Aqyawfnyaf aer-eu, aqdui aqyawfmaf-anr noeqpoeq noeqmuiq paq-aer ghae-eu uqtaf, hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nga laer aer-eu mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur nae huiq-eu khaerdawq biftaq-euq lof-aer cantae-euq gar haw-awr, aqdui khawf khaerdawq heu-anr mrcaw-awr, ngaq mirkhanq shif mirkaq-anr jawr-eu Aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq doeni mr kar-eu. Maqtaeq deuvma 28, deuvzaq 18-anr nae 20 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jivlar-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Mq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq khoertav-euq aryaq dawqtawvluf, ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoermirnae, nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov, aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Aqmeq. Aqdui Aqkaqzaq-euq gharduq tsawrhaq teumyav ghaq aqyawfmaf daefzir lawrnaeq-awr nae, mr-euq teugar hawngae, ar, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawfnya. Nar tsawrhaq heudeuq-anr khawfni guiqlanq huiqma laer aernaeq mawfnya. Teudeuq maqjawr nmr, aqdui ha aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq maqsiq-awr. Nar, tiqghaq navnav gardeur lar nae bikhaeq-aer bikhav-ar nae khawfni yashir, tiqghaq navnav khawfni maqshir khawfni yawmyaq dzerdzaq-ar nae bikhaeq bikhav nar, yawqha-euq jawrduq jawrzar-anr byaerdzae-awr nae maqngeur nar byaer yaf-awr nae, aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gharduq mr gar hawngae tiqjawr, guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a. Nar, aqkaq naeq-aer jawr-euq baqdanae gaqlaq pyur khawfni aqkaq dawq ngaeq nya lar shaw-awr nae jawr-eu beu taef. Nar, aqdui ha aqkaq saqlor arjeq khawfni gaqlaq pyur dawq ngaeq nya-ir laer, teugar teu-aq Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq-awr gar hawngae tiqjawr zanqler par ghae tiqjeq jav nga de. Nar, teumirnae laqkhaq caer mya. Hawrjeq saqlor arjeq khawfni aqyawf daefzir lawrnaeq-aer nae aqdui ha aqkaqzaq-euq gharduq heulof mrnaeq-aq mir-aer nar, heulof-aer shar ma haeq gar deuq aqkar nmr ba saqlor arjeq aqyawf ghaq biflar mae. Nar, Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv tafler nae nar, aqcawq yawqmirkhanq-anr jawr-eu gaqlaq pyur deuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu gharduq teunavni laejae ngae, aqdui khawfni laejae kar-euq haeq gar deuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni bi ghaq doe-eu gharduq yawqghaq navluf nymrcif-eu gharduq tiqghaq tiq cae cae ghae-awq. Maqngeur nar, tiqghaq tiq hmq shar tsaf ghae-awq. Aqdui ha khawfni mrcaw kar-euq, aqdui ha mawrdo maqir nga laer aqdui ha-euq โทรศัพท์ bymr laf-ar nae haeq gar deuq guiqlanq dawq maeq taq teugar teu laer yawqha-euq Facebook ส่วนตัว gar deuq haeq laer caedav nya mae de nar, aqcawq yamawr ngae tiqjawr laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq-eu nar haeq, nawr khawfni mrpoeq lafsawq za mae. Nawr khawfni suq-ir luf-eu maqngeur nar cawv-ir luf-eu saflar tiq lar kakhof-eu jeq biza ni mr-euq mae laer, khoerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur nawq-anr heulof-aer mae. Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi yawfler ngae, sarjax zif-awr ngar zawr gaq-eu zaqkhav-or laer aer mae. Heulof-aer aernaeq-aq mae, aqdui ha ngaq nae jawrlar-awq laer, ngaq nae tiqkawv lof-aer byawqlar-awq, caer gha lar-awq laer heulof kur mae de. Nar teumirnae heulof kur cawq ma yawqghaq navluf-anr. Haeq gar aqnymr aqduimaf saqlor arjeq-anr dawqcawq puq-ir ma. Nar, iqnan aqyawf gardeur aqdui ha-anr ghaq biflar laer laeqhmq deur taq nae jawr mae. Nar teumirnae aqyawf-anr jeq ter dawqcawq puq-ir kar-euq. Dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma. Hawrjeq tersar ngeur mae. Hawrjeq haeq laer aer ma hawrjeq nymrcif-aq, hawrjeq ngar gardeur-anr saqlaq lor nar aqda lor laer kur-e. Aqjeq mirnae heulof kur nga laer aernar, gardeur yaerdawq khawf nymr jawrler nae shiqshaq-eu aqda jawr ma. Aerlawr khawfni guiqlanq saflar paw-euq aqda pyeufnaeq laf mirnae ngar yawf-anr yawr noeqmuiq nya nar, ngar Miqyaer gar mr-eu teugar teu heulof-aer yamr ngae maqghoe-a nar, aqyawf-anr noeqkeuv ngae tiqjawr aqmyan khawfni myavbir dovle mawf nya nar, teumirnae aqyawf-anr guiqlanq huiqma laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Teumirnae aqnymr haeq saqlor arjeq-anr aryamq bifnaeq-ar nae nawmaf naeq-aer dawqcawq bi puq-awr nae nawmaf-anr ghaq bibif ma de. Ngar gardeur nae irdov ma. Kar nmrba arsaq saq ngae gardeur-anr guiqlanq bishar caw-ur laer bof-anr taq-euq teu yurlaf-ar nae aqyawf nae ngaeqcawq-awr nae aqyawf-anr guiqlanq bishar caw ma. Haeq gar ngar heulof-aer arsaq saq-ar nae irdov ma de. Kar nmrba anrlar ma. Guiqlanq huiqma Lisanq te. Khoerjeq saqlaq arsanq-euq daefzir garkawv-anr nae tafler-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Aqyawf yawqmir navluf-aer ghaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu teugar laqkhaq caer-awr nae nuima keuv-awr nae-euq yamr-eu myavni taef-aer maqngeur-eu mrmawf-eu nuima mr-aer nuima keuv-awr nae-euq, arlawq, tiqlo tsov can laer aer-eu gar, nyiq lo tsov nyiq myav smq myav-aer mr-eu aqyawf nuima tov ghae anr-a, arlawq. Teumirnae-euq ghaqkhaer Pawrluv Tivmorseq lof ghae-eu, Tirtuv lof ghae-eu tsawrhaq deuq-anr noeqpoeq noeqmuiq-anr yawzeu baw-awr nae dzawgeuf-awq laer aertaq-euq lof-aer, arlawq, aqli saqlaq arsanq-anr hawgeuf dzawgeuf par ghae mae laer aqyawf-anr noeqpoeq noeqmuiq mir-a laer khawf aernaeq mawf mir-a, arlawq. Nar uqshoe aqkaqzaq ghanrcae mirtsaq naqliq geuflar-euq Switzerland mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-euq garkawv khawf aqduimaf hawghae maqlawr, arlawq. Ngeurmae, aqyawfmaf-anr noeqpoeq noeqmuiq-awr nae hawgeuf dzawgeuf par ghae-a. Tiqpov par aer ma. Aqyawfmaf-anr noeqpoeq noeqmuiq-awr nae hawgeuf dzawgeuf par ghae-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr jan-eu khoer, Miqyaer-euq lafkhoer noeqtmq khar za-eu, noeqtmq-eu jeq jav-eu khoer, aqyawfmaf taef-aer maqyur zaf ni maqyur geuf ni, aqdui aqkaqzaq-anr khawf bi gaq lar-euq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqlar-euq. Teumirnae, haeq mrciq-aq, tiqkawv lof-aer Yeqsur aqyawf kamq shir-eu khawf ghofdaef lar-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv, shir-eu gar nae ghofdaef lar-euq garkawv, tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu taq-aer dawq aernar, การฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซู arlawq. Garkawv heukawv-aq, yaerbof lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu garkawv laer khawf sawr nya mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof yawoer lafkhoer Miqyaer-euq baoq laer aer ngae tiqjawr, mqbae mirbae bae-eu gar Miqyaer nae Morseq-eu hawr-eu Irsaqleqlav maeqshi irner iqmalavshav gheu pav-euq khoer hawr-eu Miqyaer zanqler taq-aer ghae ghawqmya jeq mr-eu gar toeqmaeq mae. Aerkhawf, yaerbof yawshuif lafkhoer-aq, Miqyaer-euq baoq laer aer ngae tiqjawr, haeq heugar toeqmaeq mae de. Sanqpaq Yeqsur shir-eu gar nae ghofdaef lar-euq teu-aq, baoq taf-aer baoq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq taf-aer zanqler paq-aer ghae-eu jeq, khavjeq-aer ghae-eu jeq taf-aer khavjeq-aer ghae-eu jeq, bisiq bimawr-eu jeq taf-aer bisiq bimawr-eu jeq. Teumirnae, ngar ngaq nuima lafkhoer noeqtmq-awr nae ngaeqluf-eu ghaq bifluf-eu arlawq cawqluf-eu heumyav khof khawflar ma. Tiqnan aqdui aqkaq Kalizaq ghanrcae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq yawbui heu-aq, Christmas yawbui navni khoernav maqtser janrhuiq nya mae laq. Janrhuiq lawnmr-a yawmuiq nga. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq yawqghaq navluf daefle-euq arnan jav mae. Nav daefle-euq arnan yawbui bui mae. Aerkhawf, ghofdaef lar-euq arnan jav-awr, ghofdaef lar-euq arnan-anr yawbui bui-aq, Yeqsur tiq ghaq taef jawr mae. Heu-aq, Yeqsur shirnya-eu khoer-aq, tsawrhaq pyeuf nga laer mawrlar, ghofdaef lar-euq heu-aq, aqdir Miqyaer pyeuf nga laer mawrlar-eu jeq pyeuf gar, aqyawf-aq, Yeqsur-aq, Miqyaer nga, uqduq tanqpaq-aer tsaq nga, uqduq tanqpaq-aer geur nga laer bimawr naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Haeq mrciq Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv heu, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 1-anr nae 15-eu lafkhoer anr-eu garkawv mae arlawq. De khoerjeq pala nar, heu yamq lafkhoer-aq lawr, haeq gar mirnan huqnan nga lawr. Tiqgar navnav mirnan hawr taef-aer janr-a siq arlawq. Jawrnan aryamq teu beugar-eu mirnae, aqyawfmaf dawqcawq puq-eu yawshuif shuif-aer dawqcawq puq-aq, aqjox-aer dawqcawq puq nga aernar, Yeqsur ghofdaef lar mae laer aer gar, aqdir ghofdaef lar mae laer-euq aerkhof-eu mae arlawq. Yeqsur ghofdaef lar mae laer aer gar, aqdir ghofdaef lar mae. Yeqsur ghofdaef lar mae, aqdir ghofdaef lar mae. Haeq maqsiq ngaq-anr maqgaq lar khawf, ngar Yeqsur ghofdaef lar mae laer aernar, nawmaf aqdir ghofdaef lar mae laer aer de. Yeqsur ghofdaef lar mae aer maqlaq? Aqdir ghofdaef lar mae laer aer maqlaq? Yeqsur ghofdaef lar mae. Yeqsur ghofdaef lar mae. Yeqsur ghofdaef lar mae. Haeq heu mae. Mirtsaq khoertav nae huiqdzaeq dzaeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq arlawq, Yeqsur shir-eu gar nae ghofdaef lar mae de. Shir-eu gar ghaqler-eu Miqyaer-aq, maqghaqler-eu tiqjeq maqpar jav mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, lmqbymr-anr ghaqler-awr, saqdaq-anr ghaqler-awr, shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, nargawr-anr ghaqler-awr ghofdaef lar mae. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a, ghaq bi yur mawf mir-a. Miqyaer shir-eu jeq-anr ghaqler-euq gar haw-awr nae, nawq-eu daefzir lafkhoer aqgeu jeq-eu shaqzanq lawr khawf, maqghaqler nya-eu shaqzanq tiqjeq maqjav. Nawr tiqjeqpaq nae biduq panq taq le laq? Ghawqshaq-aer ghae-eu, nuinyir nyir-eu, nuima baw-eu, nuima cawv-eu, nuima nar-eu, ghawqshaq-aer ghae-eu, noeqtmq khar maqza-eu, guv-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, aqgeu jeq nae biduq panq le. Yeqsur ghofdaef lar mae de, aqdir ghofdaef lar mae. Nawr jan-awr nae hageuf nar, Miqyaer nawq-anr khawf bi ghofdaef lar nya mae. Nawr noeqshaq-eu khoer laqkhaq bi caer lar nya-awr, nawr khanqlanr-eu khoer nuima bi zif lar nya-awr, nawr nuima maqsar-eu nuima bi sar, jawrsar maqdov jawrsar bi dovlar nya, nawr guv-eu jeq teu laqkhaq caer-eu jeq lavpyeuf naeqlaf nya mae. Nawr jan ngae tiqjawr, aqyawf-euq baoq-anr hageuf-awq, aqyawf-anr jan-awq arlawq. Haeqnymr tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir kar-eu Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 1-anr nae 15-anr keuvni ngar gui ma de. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Lanqdawq jawrnan dzeur-awr tiqjaw-euq lafkhoer yawbae ngae nan, uqbya bya taw, Maqliv Maqgaqdaqlar hawr-eu Maqliv laer kur-eu yawqghaq yawq lmqbymr-anr haw-ir-euq mae. Khoerngae, mirluv luv duidui lar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer mq-anr nae zafkale-awr, khaqlo khoersiq ghaqkhaer-anr nae ngawqdzae ghae-awr, khaqlo khoersiq-euq khoertav nuirluf-eu mae. Aqyawf-euq myavpyawq-aq, mqmyawf myawf-eu lof-aer byacaevni ghae-awr, aqyawf-euq maeqtsoeq-aq, ngaer lof-aer pyurdeuqni ghae-eu mae. Lmqbymr-anr lofpir-eu deuq aqyawf-anr guv-ir-awr, yawdzuq gan gan-aer shir-euq tsawrhaq lof-aer pyeuf-ir-euq mae. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer zaqmiq aqbur khoer nyiq ghaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Taqguv. Nawnyaf lafyaq khoertav bi tafsaef-eu Yeqsur khoerghaq-anr povle-euq nga laer ngar siqnya ma. Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Aqyawf nae aertaq-euq lof-aer aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Nawmaf lar-awr, Sanqpaq Yeqsur baftaq-euq duq-anr hawlar-awq. Khoernar, yawkawr-aer ghof-ir-awr, aqyawf shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq mae laer aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr dzawrgaq-ir-awq. Khoeruqtaf, aqyawf nawmaf-euq maeqhu nae Gaqliqlaer mirkhanq-anr leluf-eu mae. Khoergar nawmaf aqyawf-anr yamawr taef-a laer aernaeq-awq. Hae, heu-aq, ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Khoerngae, aqyawfnyaf guv khawf guv, laqkhaq khawf caer duidui-eu lafkhoer, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr dzawrnaeq ler-eu laer, lmqbymr-anr nae yawkawr-aer caevghof lef-euq mae. Aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr dzawrnaeq ler-eu laer ghofler luf ngae, Yeqsur aqyawfnyaf-euq maeqshi dovle-awr aer-eu, Nuisar of luf-ur. Aqyawfnyaf aqyawf jawrgar lepae-awr, aqyawf-euq aqkuir-anr byartaeq-awr, aqyawf-anr uqduq tanq-eu mae. Khoerngae, Yeqsur aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Taqguv. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-anr Gaqliqlaer mirkhanq-anr le-awq laer aernaeq-ir-awq. Khoergar aqyawfmaf ngaq-anr yamawr taef-a. Aqyawfnyaf ghofler luf ngae, lmqbymr-anr lofpir-eu guirzaq heumyav ghaq meuq-anr urler-awr, khar pyeuflar-euq dawqtawvluf pirma aqyuif deuq-anr dzawrnaeq-euq mae. Pirma aqyuif deuq, aqyuif aqtsu deuq naeq-aer uiqler-awr bawqdzaq-awr, guirzaq khoerdeuq-anr pyur ghawqmyani bif-awr nae heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf aqcawq-anr uqcif paw ngamaf yufkhav luf ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq oe-awr, aqyawf-euq mawrdo-anr bafkhoeq le-euq mae laer aernaeq-awq. Garkawv heu meuq sanr-anr gaqkeuv ler nar, nawmaf tiqjeq-iq maqlaeq-a laer ngamaf japir naeq ma. Guirzaq khoerdeuq pyur yur-awr, aqyawfmaf-anr kharbi ngaeq-eu lof-aer taef-aer ngaeq-euq mae. Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer dawq khoerdawq iqnan keuvni javluf-a siq. Haeq teu-aq, Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr, bibaf panq-awr nae ghofdaef lar-euq garkawv-anr tafler-awr nae, ghofdaef lar-euq gar tafler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar ngae shawq-eu garkawv mae arlawq. Haeq nymq yawnymr nymr-aer guiqlanq shar-awr nae ardanq bae ma. Daefluf-eu Baoq huiq-eu Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Nawr ngaq-anr gaq duidui-eu mirnae nawq-euq zaqjo tiq ghaq taef khawf, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq lof bidaef le-awr, bi tafsaef-awr, bi bafpanq-awr, ghofdaef lar-euq garkawv heu ngaq ha ghovshaw-awr nae, ghofdaef lar-euq baoq heu-anr jan-awr hageuf-awr nae, ngaq ha-euq daefzir lafkhoer khawf ghofdaef lar-euq baoq-anr yapuq yamawr ni, yawshawr saflar maeqlanq kale naeqlaf-awr ghovshaw nyani, jan nyani cawba naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Arlawq, khoerjeq Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv uqshoe gui ghae-euq gar nae aqdui dzawgeuf par ghae-eu ghawqmya jeq anr mae. Arlawq, aerkhawf ngar yawluiv luiv-aer oeq jeq ngaq jeq aermawf mir-a. Arlawq, Yeqsur ghofdaef lar mae. Aqjeq laer ya aerkhof-a laer, aqdir ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur ghofdaef lar mae. Aqdir ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Aqdir ghofdaef lar-euq mae. Aqmeq. Hae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer aernar, jawrnan yawqjawr navluf Yeqsur ghofdaef lar-euq gar toeqmaeq-eu mae. Pov par-aer ma de. Jawrnan yawqjawr navluf Yeqsur ghofdaef lar-euq gar toeqmaeq-eu mae. วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ ย้ำเตือนไม่ให้เราลืมการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ Arlawq, de aqdui shifnan kaq-anr tiqpov jawrnan jawrnan laer kurkur-aer guiqlanq shar ma. Uqduq tanqnymr-anr dav-ir luf ma. Arlawq, gar dzeurlaf heu nyiq khof lawnmr-aq, arcuiv yawshaq mae. Arlawq, COVID nargawr heu nyawq-ir luf-eu mirnae yayanr ghawqmya gar yapan-awr nae uqduq tanqnymr davler-euq ghawqmya jawr maqngeur siq laer aer-eu mae. Nar, tiqghaq nav gharduq-aq, yawsar tov-eu mirnae-euq COVID-anr daeqlaef-awr nae maqle mawf-eu deuq khawf, jawr nar khawf, khoer-aq, naef saqdaq-eu jaqmyawf, shiqshaq-eu jaqmyawf, mirtsaq-eu jaqmyawf mae de. Aqlanrju teu-anr taqpaf ler. Aerlaw hawrkhawf aqdui Kalizaq nar, Miqyaer-euq nymr-anr le-eu jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr dav-eu teu-aq, aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, tiqghaq tirghaq cawqcawq-eu, tiqghaq tirghaq ghaq bif ghaq yur-eu arnan mae lawr. Arlawq, teumirnae jawrnan ngae nan-aq, uqduq tanqnymr dav. Nar uqduq tanqnymr khardav ngae, jawrnan ngae nan khoer-aq, Yeqsur ghofdaef lar-eu gar toeqmaeq-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 1 uqshoe gui ghae-euq gar tiqpov par yagui nar, laer aertaq-euq mae. Lanqdawq jawrnan dzeur-awr tiqjaw-euq lafkhoer yawbae ngae nan, uqbya bya taw, Maqliv Maqgaqdaqlar hawr-eu Maqliv laer kur-eu yawqghaq yawq lmqbymr-anr haw-ir-euq mae laer aertaq-euq. Iqnan aqdui Kalizaq jawrnan laer sawr-eu arnan heu-aq, Sanqpaq Yeqsur maqghof daeflar-eu siq khoer-aq, arlawq arhu arnan-aq, jawrnan dzeur-eu tiqnan pyeuf nga. Jawrnan dzeur-euq tiqjaw-euq lafkhoer yawbae ngae nan laer sawrtaq nga. Jawrnan dzeur-euq yawbae ngae nan laer sawrtaq nga. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-awr nae taef-aer, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer nga laer, aqyawf-anr uqduq tanq-eu arnan laer taqdov taq-euq jeq khawf pyeuf mae. Teumirnae, aqdui uqduq tanqnymr davler-eu jawrnan ngae nan kharle-eu khoer-aq, Yeqsur ghofdaef lar-eu arnan mae. Yeqsur ghofdaef lar-eu arnan mirnae, arhu arnan-aq, jawrnan dzeur-euq tiqnan, jawrnan dzeur-euq yawbae ngae nan laer sawr-eu khawf, jawrnan pyeuflar mae. Uqduq tanq-eu arnan pyeuflar mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arnan pyeuflar mae laer haeq heu mae. Aqdui-anr jawrnan yawqjawr navluf Yeqsur ghofdaef lar mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu. Teumirnae haeq iqnan Seventh Day Adventist larkhawf kur nga lawr arlawq. Kof nan armur haeq iqnan keuvni-eu arlawq jawrnan dzeur-eu kof nan-anr arlawq aqyawfmaf gharduq-aq jawrnan ma laer yaerbof yawoer-euq lafkhoer dawqpae taq-awr nae, Yurdav tsawrhaq khawfni-euq Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur maqya hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, kof nan-anr jawrnan laer sawrluf-a siq de. Aerlaw hawrkhawfni, hae iqnan myaqmyaq ni-aq, Kalizaq taef-aer maqngeur, Kalizaq maqngeur deuq khawf, Miqyaer-anr maqjan-eu naef maqjawr, Miqyaer maqjawr-a laer aer-eu communist gmrtsa deuq khawfni-euq lafbuiq mirkhanq-anr khawf, lar-awr mirkhanq-anr khawf, jawrnan ngae nan-aq jawrnan laer sawrtaq-euq mae. Aqyawfmaf maqnoeq sharduq-aer Yeqsur ghofdaef lar-eu arnan-anr jawrnan laer sawrluf-a teu arlawq. Taq mirkhanq-anr khawfni-euq, ma mirkhanq-anr khawf arlawq, paershir uqduq tanq-eu mirkhanq laer aerlaw hawrkhawfni-euq jawrnan-anr jawrnan laer sawrluf-eu teu-aq, Aqdir aernar haeq heugar mae, Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur heunan ghofdaef lar-euq mae laer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf-eu. Teumirnae taqngaer de, jawrnan yawqnan navluf uqduq tanqnymr dav ngae, iqnan mae, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu nan, tiqkhof tiqpov taef-aer maqngeur, tiqjawr-anr tiqnan, tiqjawr-anr tiqnan taef-aer maqngeur, yawqnan navluf Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq lafkhoer yawdaef daef nar, ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer, ghaqler-eu Kalizaq lof-aer, laqkhaq caer-eu Kalizaq lof-aer yawdaef daef nya mae. Aerkhawf haegar, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 1-anr nae 15-anr keuvni dzawgeuf baebae par ghae jeq-aq, jawrnan yawqjawr navluf Yeqsur ghofdaef lar-euq gar toeqmaeq-eu mae. Haeq heugar uqshawq yawnaf-aer haw-ir-eu uqbya bya taw nga arlawq. Maqliv Maqgaqdaqlar hawr-eu Maqliv nuighaq laer aertaq nga arlawq. Maqliv Maqgaqdaqlar heu-aq maqgaq nya-eu zaqmiq aqbur laer aermawf-eu maqngeur-a de. Maqliv Maqgaqdaqlar aer-a, Maqgaqdaqlar meuq-anr nae oe nga arlawq. Khoerjeq, Maqliv lawcav ma, Maqliv hoqsaq ma, Maqliv hoqhor ma laer kur-euq lof-aer, aqyawf-euq pu aqyawf-euq meuq-eu tsawrmyanr gu-anr naeq nga. Maqliv Maqgaqdaqlar, Maqgaqdaqlar meuq-anr nae oe-euq Maqliv laer nar, Maqliv yawqghaq yawq laer nar, heugar haw-ir heu nyiq ghaq luf Maqliv laer kur nga arlawq. Maqliv laer aer-eu teu aqjeq laer aermawf la? Maqliv laer aer-eu teu-aq, maqnarhaq muiq-eu lof-aer dur-eu puiq-eu laer aermawf-a de. Puiq-eu laer aermawf-aq, aqkaqbawf laer lawr. Aerkhawf yawmuiq dzerdzaq-anr nae-aq, aqjeq-anr puiq-eu, maqmuiq-eu jeq-anr puiq-eu, mirtsaq nuinoeq maqgeuf-eu, aqcawq lof-aer maqdur lerni, yawmuiq dzerdzaq-anr nae narhaq muiq paq-aer nar beugar peuq-eu laer aermawf nga arlawq. Teumirnae Maqliv laer aer-eu teu-aq beugar peuq-eu, aqcawq-anr maqdur ler gar maqguv-eu arlawq. Nawr beugar peuq ma laq? Hae, Maqliv aqnyaf beugar peuq-eu mirnae, aqcawq maqhaw-ir peuq-eu khawf, aqcawq guv-eu khawf, aqcawq tiq ghaq maqhaw-ir khawf, aqyawfnyaf yawnaf-aer tur nae haw-ir-eu mirnae, aqyawfnyaf nga, Yeqsur ghofdaef lar nga laer yasiq baebae-euq nyiq ghaq arlawq. Nawr jir beugar peuq de, mirtsaqzaq-anr nae beugar peuq-awq, aqcawq-anr nae beugar peuq-awq, Miqyaer-anr pov-eu, Miqyaer-euq garma-anr can-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq gar mr-eu, Miqyaer-euq dawq dzaw-eu teu beugar peuq-awq. Aqcawq aqjox haw, aqjox noeq, aqjox ngaeq-eu lawkhawf aqngeur-iq, Miqyaer aqjox haw la, Miqyaer nuikhanr shir mae, Miqyaer nuima tsaq nar, haeq khoerlof-aer geuf ma laer aer-eu nar, nawq-euq tsawrmyanr Maqliv laer maqngeur law hawrkhawf, saflar, nawq-euq nuima saflar teu-aq, Maqliv nuima taq-eu lof-aer taq-eu jeq pyeuf mae. De haeq teumirnae, Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, tiq jawrnan ngae nan-aq, yawqjawr navluf Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer toeqmaeq-eu mae de. Teu-aq dzawgeuf ardanq bae-eu jeq, nymrpov-aq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ma ir minav-aer arcuiv ya aernar, jawrnan heu arlawq dzeurlaf ngae uqshoe aer-eu lof-aer, jawrnan dzeur-euq tiqnan, jawrnan dzeur-euq yawbae ngae nan nga. Nar, Yeqsur heu ngae nan-anr ghofdaef lar-euq mirnae, heu ngae nan Yeqsur-aq Miqyaer nga laer yawduq bawlar-euq aqyawf nae, yaerbof yawoer lafkhoer aertaq-euq khawf byanlar, aqyawf nae ngaeqtaq-euq khawf byanlar, arlawq aqyawf uqduq tanqnymr nymrma pyav-awr nae smq nan lafkhoer tsov ghaq ma laer aer-eu khoer-aq, uqduq tanqnymr nymrma khoer nymr-anr aer maqnga, aqyawf mawrdo-anr aer mae arlawq. Khoer aqyawf ghofdaef lar ma laer aertaq-euq lof-aer, aqyawf nae aertaq-euq lof-aer aqyawf ghofdaef lar-euq mae arlawq. Zaqlanr deuq zir-anr nae iqnan keuvni, teumirnae jawrnan ngae nan uqduq tanqluf-eu ma arlawq. Teumirnae jawrnan yawqjawr navluf de, Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-aq, uqmir lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu baoq pyeuf-eu mae. Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-aq, uqmir-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu baoq pyeuf-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์เป็นฤทธิ์เดชที่มีพลังมากที่สุดในจักรวาล arlawq. Teumirnae haeq heu yasiq nya mae de. Ghofdaef lar-euq baoq heu-aq, arhu arnan Yeqsur taef-aer taf-eu maqngeur-a. Aqdui-anr iqnan khawf taf mae. Aqdui-anr jan, aqdui jan-awr nae hageuf nar, ghofdaef lar-euq baoq heu aqdui zanya mae de. Teumirnae Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-aq, uqmir lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu baoq mae laer taqngae. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 2-anr nae 4-anr keuvni haeq laer aertaq-euq mae. Khoerngae, mirluvluv duidui lar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer mq-anr nae zafkale-awr, khaqlo khoersiq ghaqkhaeq-anr nae mawqdzae ghae-awr, khaqlo khoersiq-eu khoertav nuirluf-eu mae. Aqyawf-euq myavpyawq-aq, mqmyawf myawf-eu lof-aer byacaev ni ghae-awr, aqyawf-euq maeqtsoeq-aq, ngaer lof-aer pyurdeuq ni ghae-euq mae. Lmqbymr-anr lofpir-eu deuq aqyawf-anr guv-ir-awr, yawdzuq gan gan-aer shir-euq tsawrhaq lof-aer pyeuf-ir-euq mae laer aertaq-euq mae. Haeq heu-aq, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq nar, ardanq bae ngae, ardanq baelar ngae aer maqlawr lawq. Miqyaer-euq baoq aer ngae tiqjawr mqbae mir baebae-eu nar, yaerbof lafkhoer gui ngae yawoer yawshuif maqaer, zanqler paq-aer ghae jeq, khavjeq-aer ghae-eu jeq, bisiq bimawr-eu jeq, nargawr taqler-eu jeq, ghawqmya jeq mr taq nar, shir-euq gar ghofdaef lar-eu khawf heumyav ghaq mr-a. Aerlaw hawrkhawf ni-euq, haeq heu shir-euq gar ghofdaef lar-eu aer ngae tiqjawr, haeq mae huiqdzaeq dzaeq-eu shir-euq gar nae ghofdaef lar-eu, Yeqsur shir-euq gar nae ghofdaef lar. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq khoer-aq, maqpar shir pov-aq, nuighaq ghofdaef lar-euq khawf par shir-a siq. Arlawq, teumirnae ghofdaef lar-euq nar maqpar shirni aqdir ghofdaef lar-euq, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq heu-aq, uqmir lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu baoq mae. Haeq heu ngae nan, heu ngae shawq, arlawq, jawrnan ngae nan, arlawq, khoerngae yamq-anr nae hawlef nar beu, arhu arnan hawkhaeq-anr nae haw nar beu, jawrnan dzeur-euq tiqnan nga lawr, jawrnan dzeur-euq tiqjawr-eu laf Mirluvluv lar-awr, mirluvluv lar-awr, arlawq, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq zafkale-awr nae-euq Yeqsur baftaq-euq lmqbymr-anr, arlawq, lmqbymr aer nga nar mirtsaq-anr duq taq-euq lmqbymr maqngeur nga. Khaqlo-anr taftaq-euq, khaqlo-anr taftaq-euq lmqbymr yawshuif ghaq laer aertaq yaerbof lafkhoer arlawq. Arlawq, aqgeu-anr tiq ghaq-aer ngar nyiq pov byanni-euq Irsaqleqlav mirkhanq-anr ya ir ngae, Sanqpaq Yeqsur haeq heugar baftaq-euq gar nae ghofdaef lar-eu mae laer aer gar ya hawmawr-ir ma arlawq. Khoer-aq, khaqlo arlawq, baqgha-anr taf-anr taq-awr nae haeq heugar baftaq nga. Nar baftaq-awr nae-euq khaqlo khoer, lmqbymr khaqlo boe-eu maeqkhaeq khoergar khaqlo loma nae baftsoeq taq nga. Nar baftsoeq taq-euq khaqlo khoersiq-aq, aqdui-euq lo teu 200000 navni kan-a laer aer nga aqcawq arlawq. Lo 200000 navni kan-eu teu-aq maqdaef-eu beu arlawq. Khoer baftsanq taq-awr nae, baftsanq taq-eu taef-aer maqngeur-eu, Lormav-eu guirzaq-eu jmq nae diq taq nga. Maqshar-euq gar aryamq maqkeuv lar gar sanqpaq deuq nae bafpan nya taef-a laer maqaer gar taq bafpan de. Tiq ghaq-iq maqya bafpan laer jmq diq taq nga arlawq. Aerkhawf hae, khoernavni kan-eu sanqpaq teu navni-euq jmq diq taq-eu gar, mqtav ghaqkhaer zafkale-awr nae-eu mirluvluv lar-awr nae khoer ngawqdzae ghae ngae tiqjawr, arlawq, ngawqdzae ghae ngae tiqjawr, hae Sanqpaq Yeqsur-aq khoergar maqpar jawr-a, ghofdaef lar dzeur nga. Aqjeq ghae bafpan ngaq haw, Yeqsur bidov le-eu laer maqngeur-a laf maqngeur. Sanqpaq Yeqsur-aq, maqbafpan khawf dovle nya aqgar nae mawrlar. Aqyawf-euq zaqlanr tiqpov dzoer maeq lawq arlawq. Aqyawfmaf larghov piqtaeq jir taq-awr nae jawrgar Sanqpaq Yeqsur urlar-awr nae-euq aqyawf aqlaf bi haw maeq lawr. Arlawq, aqyawf baejaev khawf ni-euq ganq nae bi tsawv gar bi haw maeq lawr. Haeq heugar nae khawf, Yeqsur-euq gharduq bafpan le-euq maqngeur. Tsawrhaq-euq gharduq, Maqliv Maqgaqdaqlar hawr Maqliv nuighaq-euq gharduq, guirzaq-euq gharduq, tsawrhaqzaq Yeqsur-eu gar maqpar jawr nga laer bimawr-eu gharduq, mqtav ghaqkhaer oeka-awr nae khaqlo lmqbymr heugar baftsoeq taq-eu khar khoer daeq nyiq ghae-awr nae, khaqlo khoersiq khoertav nuitaq-awr nae jawr-eu mae. Nar, khoergar guirzaq-eu myavghaq loflawr nga. Guirzaq-eu myavghaq bi lof taq-euq khoerdeuq, aqyawfmaf yawkhav-aer guv-ir-awr nae-euq yawdzuq gan gan-aer shirtaw taeqni pyeuflar taq-awr, arlawq, aqyawfmaf yawdzuq gan gan ghae mae. Tsawrganr dzaw-eu deuq aer-eu, guvlar paq-aer ghae jeq maqngeur nar, nuima-anr yawkhav ciqtanq ciqtuv lar ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq teu-aq, cae-eu laq, caev-eu laq, caev-eu laq, cae-eu laq laer ghaelar ngae yawdzmq dzmq nga jeq teu, caev-eu laq, cae-eu laq, cae-eu laq, cae-eu. Narhaq khoernga, cae-eu laq, caev-eu laq, caev-eu laq, cae-eu laq laer maqnoeq tsaev nya ngae tiqjawr maqnoeq tsaev nya mirnae myafler-eu shir-euq lof-aer pyeuf-ir taq-euq mae, myafler taq-euq mae laer aertaq mae. Aqgar Orsoer aqduimaf nae ngaq nae gui-aer gar teugar. Teumirnae, haeq heughaq Miqyaer-euq baoq nga. Khoernav ghae-eu khaqlo-anr khawfni bafdzae ghae-awr, khoernavni guirzaq lof-eu khawfni aqyawfmaf tiqjeq maqjanr nya. Myafler taq-awr nae tiqjeq maqghae nyani, yaer nyoeq ni-euq shir-euq tsawrhaq lof-aer pyeuf-ir taq-awr nae jawr-eu mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu. Teumirnae, heugar nae dzawgeuf-eu aqjeq-a laer, heugar nae dzawgeuf-eu aqjeq-a aernar, Yeqsur ghofdaef lar-eu baoq-aq, mqmir lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu baoq mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์นั้น เป็นฤทธิ์เดชที่มีพลังมากที่สุดในจักรวาล Arlawq, mqmir-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu baoq. Arlawq, teumirnae, nawr Miqyaer-euq baoq heu hmq-anr siqnya ma. Miqyaer-euq baoq heu hmq nawq-euq lafkhoer zataq mae laer nawr siqnya ma laq? Nawq-euq lafkhoer anrluf mae laer nawr siqnya ma laq? Nawr zataq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Erpersu Kalizaq armur gharduq guiqlanq shar ngae tiqjawr, arlawq, Erpersu deuvma 1 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni laer aertaq. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Erpersu Kalizaq armur aernaeq-eu aqdui-anr khawf aernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq baoq huiq-eu lafkhoer gar mr-eu gar ghoe-awr jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui-euq khoertav, aqyawf-euq baoq arnavni huiq-awr myaq-eu nga laer nawmaf siqnya larni khawf, ngar guiqlanq sharluf-eu ma. Arlawq, Miqyaer-euq baoq heu hmq-anr, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq heu hmq-anr siqnya larni guiqlanq sharluf ma. Deuvzaq 20-anr, aqyawf-euq baoq khoer Kali-euq lafkhoer gar mr ngae, aqyawf-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-awr, mq-eu khoertav Miqyaer Kali-anr aqyawf-euq armar paw bimir-euq mae. Teumirnae ghofdaef lar-euq baoq teu-aq, Yeqsur shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-eu taef-aer maqngeur. Yeqsur ciq-awr nae mqtav mirkhanq-anr Yeqsur-euq armar paw binuir-euq mae laer aertaq-euq. Arnavni huiq-eu baoq nga, arnavni ghaq anr-eu baoq nga, arnavni muiq-eu baoq nga, arnavni ghaqzar lar par ghae-eu baoq nga. Teumirnae, aqyuif aqnyir, ghaqkhaer Pawrluv aer-aq, haeq heu baoq heu de, nawq nae jawrle ghaq dzeur mae. Yeqsur nawq nae jawrle ghaq dzeur mae. Yawshawr Saflar nawq nae jawrle ghaq dzeur mae. Miqyaer nawq nae jawrle ghaq dzeur mae. Nawr jan nar, Yeqsur bi ghofdaef lar-euq baoq khoer, nawq-eu daefzir-anr nae maqmuiq-eu jeq bimuiq lar nya mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Baoq laer aer heu dawq, arlawq, baoq laer aer heu dawq, Heqlaqsaq dawq nar dunamis laer aer nga. Dunamis, dunamis laer aernar, haeq heu iqnan kharcuiv-eu nyiq jeq mawrlar. Arlawq, tiqjeq nga laer mar-iq, dynamo, dynamo, dynamo laer taq-iq khawf teulof zmq mae lawr arlawq. Aqcawq dawq-anr nae khawf teulof zmq nga laer aer mir-a arlawq. Teu-aq Heqlaqsaq dawq mae. Dunamis baoq laer aer khoerdawq-anr nae lar-euq mae. Dynamo aqjeq nga aernar, เครื่องกำเนิดไฟฟ้า miqdzaq bif-eu dawqpaeq duqpur, ghaq-eu dawqpaeq duqpur laer sawr nga arlawq. Haeq iqnan miqdzaq zmq-eu, miqdzaq-eu keuka arlawq, heu zmq-eu heu-aq, khoerba arlawq, miqdzaq bif duq dawqpaeq duqpur jav-awr nae shaghae laf-a. Teumirnae shaghae laf-eu teu arpoeq yabif arlawq, zmq myaq nar yabif myaq, zmq cuiv nar yabif cuiv aerkhawf zmq poeq arpoeq yabif-a, zmq-eu gharduq arpoeq yabif-a. Teumirnae, haeq aqdui aerkhawf ni aqdui Miqyaer jan-eu tsawrhaq, Miqyaer jan-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq baoq-anr ghoe ngae tiqjawr, arpoeq maqya bif-a de. Arpoeq maqya bif-a. Aqyawf-anr jan-awr nae hageuf ngae tiqjawr, aqyawf-anr ghoe ngae tiqjawr, Miqyaer-euq baoq heu-aq, yawqghaq navluf gharduq javluf mae. Aqyawf-anr ghoe ngae tiqjawr de, maqmuiq-eu jeq bimuiq lar-eu, yawzanr khoer-anr yawshaef bi byalar-eu, laqkhaq maqcaer khoer laqkhaq bi caerlar-eu, noeqshaq-eu khoer nuima bi sarlar-eu, nuima maqmuiq-eu khoer nuisar bi zalar-eu laer, hae, dynamo lof-aer dunamis Miqyaer-euq baoq bimawf mae. Nar, dynamo taef-aer maqngeur, dunamis heudawq-aq, dynamite laer tiqdawq jav. Dynamite nar maqpur bisiq laer aermawf nga. Arlawq, khaqlo gur bawpav-awr nae khaqlo janr-eu teu dynamite zmq-awr nae bawpav. Aqjeq laer aermawf nga aernar, baoq teu-aq yawmuiq jeq bidov lar-eu baoq pyeuf-awr, maqmuiq-eu jeq bawpav ghae-eu, bawbyov ghae-eu, bawsaef-eu, bawmir-eu jeq pyeuf nga. Arlawq, teumirnae de aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae tiqjawr, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrle-euq nae, aqdui dunamis heuza-euq ma. Miqyaer-euq baoq heuza-euq ma. Miqyaer-euq baoq heuza ngae tiqjawr aqjeq pyeuflar la laer, ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8, Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdaef lar-awr nae mq khoertav ghofdav ler-eu laer ghae ngae, arlawq, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr heudawq aernaeq-a. Arlawq, zaqlanr deuq heudawq aernaeq-a. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 aer-eu, yawshawr saflar nawmaf khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a, dunamis za taef-a, dynamo, dynamite pyeufnya-eu, arlawq, miqdzaq bif dawqpaeq duqkur pyeufnya-eu, bafpur miqsiq pyeufnya-eu, dunamis baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq-euq Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aernaeq-euq mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr dawqtawq laer aernaeq-awr nae, haeqzaqlanr deuq dawqtawq mae. Aqyawfmaf laftav tif-anr 120 ghaq aerghaq byanni jawr ngae tiqjawr, ghaqkhaer deuvma 2-anr gui ngae tiqjawr, yawshawr saflar zafkale-awr nae aqyawfmaf-euq khoertav maeqlar lof-aer dur-eu miqdzaq, yawqghaq navluf-eu khoertav, tiq ghaq khoertav maeqlar, miqdzaq maeqlar khoer javle-awr nae, aqyawfmaf dawqbav bavlar-euq mae. Kharngeur-eu jeq-eu dawq dawqbav bavlar-euq mae laer aertaq. Khoerngae tiqjawr, mirkhanq doeni jawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr Baqsaqkaq yawbui, arlawq, daeqtseq maqdawv-eu kaqmur yawbui hawr-eu haeq heu nan-aq, bawle zale-eu arnan-anr oertsaq ngae-euq nga Yeqsur ghofdaef lar. Teu yawbui bui-eu laer dzeur-ir-awr, heu 50 nan dzeur-ir-awr nae-euq beqdeq gordeq arnan uiqlar taq-awr nae jawr nga. Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan dzeur-ir-awr nae 50 nan dzeur-ir ngae tiqjawr, Yeqsur ghofdaef lar-awr nae mirtsaq khoertav 40 nan jawr-aq. Khoertav nar Yeqsur mirtsaq khoertav nae ghofdaef ler-euq nar 10 nan dzeur-ir nar, yawshawr saflar khoer zafkale-awr nae, aqyawfmaf yawshawr saflar za-awr, baoq za-awr, dawqbav bavlar-awr nae, Beqtuvluv tur-awr nae, arlawq, arhu aqguv guv tser tser-aer Yeqsur maqsiq nya nya laer aer-eu khoer, aqyawf-euq lafkhoer baoq khoer gar mrle-awr nae, arlawq, guiqlanq dawqmaeq ngae tiqjawr, tiqnan taef-aer 3000 ghaq, 3000 ghaq Kalizaq geuflar laer, ghaqkhaer deuvma 2 lafkhoer yagaq mawr mae. Haeq teu mae, dunamis, Miqyaer-euq baoq, yawshawr saflar-euq baoq, Yeqsur bi ghofdaef lar-euq baoq teu de, Yeqsur-euq lafkhoer gar mr taef-aer maqngeur, aqdui-euq lafkhoer khawf, aqdui hageuf nar, aqdui jan nar, aqdui-euq lafkhoer gar mrluf mae. Aqjox gar mrluf la laer aernar, ghaq bif mawfnya aqyuif aqnyir-awr, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq heu-aq, mqmir-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu baoq pyeuf-awr, dzeurlaf-euq maqmuiq-eu jeq-anr sivbyov jir nya-eu mae. Dynamite pyeuf-awr nae, bafpur miqsiq pyeuf-awr nae, nawq-euq nae mrbanq mrlaeq-eu, yawjawf yawdoer yawcaf yawnuiv yawcawv yawdoer yawqjeq navluf-anr, Miqyaer-euq baoq nae, Miqyaer-euq dynamite bafpur miqsiq nae bawbyov jir mae. Iqbax pyaeqnaeq laf mae. Nawr jan-awr nae hageuf-awq. Jan-awr nae hageuf ngae tiqjawr, dzeurlaf ngae aqjox doer, aqjox jawf, aqjox dza, aqjox ghae law-awr khawf ni-euq ghofdaef lar-euq baoq-anr jan. Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr jan ngae tiqjawr, hae, Sanqpaq Yeqsur shiq nae tsiqshawr jir naeq-awr iqbax pyaeqnaeq ma laer aer mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur jan-awr nae, Miqyaer-euq baoq nae, Miqyaer-euq baoq-anr jan-awr nae, dzeurlaf-eu jeq nawq-anr iqbax maqpar bi taq ni, dzeurlaf-eu jeq nae nawq-anr maqpar bi khaeq ni, dzeurlaf-eu jeq-eu zaqkhav maqgeuf geuf-aer maqpar jawr ni, ghofdaef lar-euq baoq, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq hageuf-awr nae, ghofdaef lar-euq baoq teu-anr bisiq dzae-awq, bisiq bif-awq. Aqda Miqyaer-or, haeq-eu gar hawluf-eu aqgeu ghaq maqkaq, dzeurlaf ngae-euq garkawv noeqmawr noeqmawr-aer nuinyir nyir-eu nuima cawv-eu ghawqshar ghae-eu cawdzaq luf-eu jeq nya, guqdzaq larluf-eu jeq nya laer noeq-eu tsawrhaq jawrgar, Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawf-euq lafkhoer gar mr-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr iqbax sharpyaeq ngae, iqbax pyaeqnaeq ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqjaq-eu yawqjeq nav guqdzaq tsawrdzaq lar yawqjeq navluf-anr tsiqshawr jir naeq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Teumirnae ghofdaef lar-euq baoq ghaq de, dzeurlaf-eu maqmuiq-eu yawqjeq navluf-anr siqbyov jir nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, ghofdaef lar-euq baoq teu-aq, nymq-mr nawr yadeuv yapuq yamawr-eu gardzaq garkawv deuq-anr ghaqler nyani baoq bifnaeq laf mae. De, nawr tiq ghaq taef-aer yadeuv laer maqngeur-a. Nawr tiq ghaq taef-aer ya ghaqler-eu laer maqngeur-a. Yeqsur nawq naeq-aer jawrluf mae. Ghofdaef lar-euq baoq, yawshawr saflar-euq baoq, Miqyaer-euq baoq nawq naeq-aer jawrluf mae de. Nawr aqyawf-anr ghoe ngae tiqjawr, nymq nawr yadeuv luf-eu jeq-anr deuv ghaq nya mae. Noeqtmq khar za mae. De, Yeqsur ghofdaef lar-euq teu-aq, aqdui-anr noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Dzeurlaf ngae, zaqlanr deuq noeqtmq khar maqza ni pyeuf-ir mae. Noeqtmq taq-eu khoer byov tsaev mae. Aerlawr hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae, noeqtmq-eu jeq khoer ghofdaef lar-awr nae, laqkhaq caer lar, ghaq anrlar-awr nae, haeq, heu-euq baqdanae zaqlanr deuq shirgar maqpar guv mae. Daefzir lawrnaeq peuq-awr, arlawq, Miqyaer khaer-eu gar guiqlanq dawqmaeq-ir-awr nae, arlawq, mirkhanq doeni teumirnae, Yeqsur ghofdaef lar-euq gar ghoe-awr nae jan-awr nae, mirtsaq pov lavpar-awr nae, iqnan mirtsaq khoertav lawr, smr ghaq-anr nae tiq ghaq Yeqsur-anr jan ma, Yeqsur-anr ghofdaef lar-euq gar jan ma laer aerluf nga. Haeq, aqyuif aqnyir-or, nawr heugar narhaq luf-eu, nawr iqnan aqjeq-anr guirdeuv deuv luf le. Nawr taef-aer maqdeuv ghaq nya nar, nawr taef-aer maqdeuv ghaq nya-eu jeq, Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq baoq, ghofdaef lar-euq baoq nawq-anr cawba nya mae de. Smr jeq tiqjeq, ghofdaef lar-euq baoq heu-aq, aqkar maeqhu paw aqdui arsaq yawmuiq-aer saqler nyani gharduq, aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar naeqlaf nya-eu mae. Aqdui-euq ghaq taef-aer maqghaqler-eu de, aqdui-euq daefzir-anr yawshawr saflar arsiq bisiq le nyani cawba naeqlaf-eu baoq khoer pyeuf mae. Gaq-eu jeq anrlarni, laqkhaq caer nya larni, nuisar of-aer daef nyani, yawmuiq ghawqshaq gaq nya, or nyani, or nyani, ghawqshaq gaq nyani, yawmuiq jeq janr nyani, sarjax zif nyani, nuinanq nuiyu anr nyani, hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler ni, yawshawr saflar-euq arsiq siqle ni-euq ghofdaef lar-euq baoq, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq heu cawba naeqlaf nya mae. Nawr jan ma laq? Jan-awr nae hageuf-awq. Iqnan nawr aqjeq-anr yapuq yamawr law hawrkhawf, aqkar maeqhu paw nawr arsaq yawmuiq paq-aer saqler mawf nar, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr heugar jan-awr nae deuv ghaq-awq. Ghaqler nya mae. Noeqtmq khar za mae. Haeq Yeqsur shir-euq khawf ghofdaef lar nya ngae keuv-a. Nawq-euq gardzaq garkawv teu-anr maqdeuv ghaq nya-aer maqghae-a. De, nawq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer nawr yawqjeq navluf mrnya sharnya mae. Ghofdaef lar-euq baoq mae khoer. Arlawq teumirnae ghofdaef lar-euq baoq-anr siqnya-awr nae, nawq-euq daefzir deuv ghaq-awr nae, zaqlanr deuq lof-aer, arlawq, nawq-euq ghofdaef lar-euq baoq-anr teu yapuq yamawr nar dov-ir-awr nae, sarkir kamq-ir-awq. Miqyaer-euq yawmuiq dawqdzawr mr-ir-awq. Yeqsur ghofdaef lar-eu heu-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga. Guv-eu jeq-anr ghaqler-eu jeq pyeuf nga. Naef-anr ghaqler-eu jeq pyeuf-eu nga. Shiqbuir lanma-anr nae yabuq-ir-eu garma pyeuf-eu nga. Mqtav mirkhanq-anr yale-eu garma pyeuf-eu nga. Haeq heu-aq ghofdaef lar-euq baoq mae de. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqdui ircuf shawr-eu lafkhoer-aq haeq heu smr jeq mawrlar mae. Ircuf shawr ngae bartirsaq hageuf ngae lawr-awr lawq. Bartirsaq hageuf ngae tiqjawr, ircuf-anr daeqpuq khoer-aq shir-eu mae laer aer gar dur mae. Arlawq, shir-eu khoer, Yeqsur lafyaq khoertav tafsaef-eu nae aqdui khawfni aqyawf naeq-aer bi tafsaef-euq ma. Arlawq, nuijan-eu lafkhoer tafsaef-awr nae nar ircuf-anr bi daeqpuq-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur lmqbymr bi baftaq-euq bi bafpanq taq-euq lof-aer aqdui khawf, aer ma, mirtsaq-anr nae ghawq tsaev tsaev-awr, shiqshaq-anr nae ghawq tsaev tsaev-awr, naef saqdaq-anr nae ghawq tsaev tsaev-awr nae, aerkhawf, smq nan tiqnan Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar ngae, aqdui khawf ircuf nae dovlar ngae, daefzir yawshuif za-awr nae, yawshuif shuif-aer, yawshawr shawr-aer, yawmuiq muiq-aer, yawzif zif-aer daefnya ni, aqdui ghofdaef lar-euq baoq khoer zaghaq-euq ma. Ghofdaef lar-euq baoq khoer zaghaq-euq mirnae, dzeurlaf-eu maqmuiq-eu jeq-anr siqbyov jir-awr, nymq-mr yadeuv-eu jeq-anr deuvghaq nya-awr, aqkar maeqhu paw arsaq yawmuiq paq-aer saqler nyani-euq aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar naeqlaf nya mae. Arlawq, teumirnae Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv-anr tafler-awr nae ardanq bae jeq aqjeq-a laer, jawrnan yawqjawr navluf Yeqsur ghofdaef lar-euq gar toeqmaeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq heu-aq, mqmir-eu lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu baoq mae. Aqdui Kalizaq-eu gharduq ghofdaef lar-euq baoq heu za dzeur-euq ma arlawq. Nymrpov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aer ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, guv-eu lawkhawf laqkhaq caertavni Yeqsur-euq garkawv yawkawr-aer tsafgaq-ir-awq. Guv-eu lawkhawf laqkhaq caertavni Yeqsur-euq garkawv yawkawr-aer tsafgaq-ir-awq. แม้กลัว เราก็ต้องรีบบอกข่าวดีเรื่องพระเยซูด้วยความชื่นชมยินดี arlawq. Maqli Maqgaqdaqlar hawr-eu Maqli yawqghaq yawq, aqyawfnyaf mqtav ghaqkhaer yamawr ngae tiqjawr, guv khawf guv, laqkhaq khawf caer duidui-eu mae. Aerkhawf caev ghofle-awr nae zaqlanr deuq-anr aernaeq ler-eu laer caev-euq mae laer aertaq-euq mae. Haeq Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 5-anr nae-euq 8-anr keuvni gui ma laer aertaq-euq mae. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer zaqmiq aqbur khoer nyiq ghaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Taqguv, nawnyaf lafyaq-eu khoertav bi tafsaef-eu Yeqsur khoerghaq-anr povle-euq nga laer ngar siqnya ma. Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Aqyawf nae aertaq-euq lof-aer aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Nawnyaf lar-awr aqyawf baftaq-euq duq-anr hawlar-awq. Khoernar, yawkawr-aer of-ir-awr, aqyawf shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq mae laer aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr dzawrgaq-ir-awq. Khoeruqtaf, aqyawf nawmaf-euq maeqhu nae Gaqliqlaer mirkhanq-anr leluf-eu mae. Khoergar nawmaf aqyawf-anr yamawr taef-a laer aernaeq-awq. Haeq heu-aq, ngar nawnyaf-anr aernaeq-eu ma. Khoerngae, aqyawfnyaf guv khawf guv, laqkhaq khawf caer duidui-eu lafkhoer, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr dzawrnaeq ler-eu laer, lmqbymr-anr nae yawkawr-aer caev ghofle-eu mae. Aqyawfnyaf guv-ir ngaq arlawq. Maqli Maqgaqdaqlar hawr-eu Maqli yawqghaq yawq aer ma. Mirluv luv lar-awr nae-euq uqshoe yagui-euq khoerlawr arlawq. Mirluv yawkhav-aer luv duidui lar-awr nae, aer ma khaqlo, khoerjeq lmqbymr maeqkhaeq-anr daeqtsoeq taq-eu lo 2 lar navni kan-eu khaqlo khoer daeqdzae ghae-awr nae, mqtav ghaqkhaer khoer khaqlo khoer siq-eu khoertav nuir taq-awr nae, aqyawfnyaf-anr ngaeqcawq ngae, dawqcawq puq-awr nae ngaeqcawq baebae dawq aqjeq nga taqguv. Guvluf nga laer hawmawr-awq nga siqnya nga arlawq. Teumirnae, nar khoerngae tiqjawr arcuiv maqgar lar nga, ardanqbae ngae guv taef-aer guv-eu jeq nga. Guirzaq deuq beu lawr, khoergar lofpir-eu guirzaq khoerdeuq beu guvsaef taq mae lawr, guv myaf ghae mae lawr, shirtaw taeqni yawqdzuq gan gan-aer guv-awr nae shir-euq lof-aer dur-ir taq mae laer myafler taq mae laer aermawf nga arlawq. Aerkhawf ni, Maqli Maqgaqdaqlar hawr-eu Maqli-aq myafler gar maqkeuv-a. Aerkhawf guv-eu nga. Teumirnae mqtav ghaqkhaer taqguv laer aer-awr nae ghaq bifnaeq nya nae dawq ngaeqnaeq nya laer aqjeq-a. Guv khoer maqbyov tsaev ngaq siq, guv khawf guv laer aer-eu beu, laqkhaq khawf caer duidui laer aertaq. Nar, guv khawf guv laqkhaq caer duidui lafkhoer aqjeq janr nga. Aqyawfnyaf ghofler-awr nae zaqlanr deuq-anr tsafler dzawrler ma laer aqyawfnyaf caev ghofle-euq mae arlawq. Teumirnae heugar dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guv-eu lawkhawf laqkhaq caertavni Yeqsur-euq garkawv yawkawr-aer ya tsafgaq-ir-eu mae. แม้กลัวก็ต้องรีบบอกข่าวดีเรื่องพระเยซูด้วยความชื่นชมยินดี De, haeq heu-aq, Maqli Maqgaqdaqlar hawr-eu Maqli yawqghaq yawq aqyawfnyaf mqtav ghaqkhaer-anr yamawr ngae arlawq. Mqtav ghaqkhaer aqyawfnyaf-anr ngaeqcawq-awr ghaq bif-eu mirnae, guv-eu cuiv-ir-awr nae byov-ir gar maqkeuv nga siq, guvluf nga siq. Aerlawr khawf laqkhaq caer-eu jeq anrlar nga arlawq. Teumirnae haeq aqdui Miqyaer gar mr-eu de, Miqyaer gar mr-eu teu guv-eu jeq byov tsaev tsaev-eu laer maqngeur nga. Maqsiq ngaq-euq lor mar-iq, ngar Miqyaer gar mr-eu 30 40 khof byanlar-eu khawfni-euq, dawrcoeni ya aer nar, guv-eu teu anrlar nya nya. Guv-eu teu anrlar nya nya. Aerkhawf guv-eu teu anrlar ngae tiqjawr, guv-eu jeq nae maqya bi ghaq lar. Miqyaer-euq gar mr-eu laqkhaq caer-eu, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mirnae laqkhaq caer-eu, Miqyaer zmq-eu mirnae laqkhaq caer-eu, Miqyaer-euq gar mrluf gar yamawr laqkhaq caer-eu teu, teu yabi myaq dzaeq nga. Teu ghaqler-awr nae Miqyaer mr laer khaer-eu jeq arlawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu Miqyaer gar mr-eu teu maqya naqler nga. Teumirnae aqyuif aqnyir-eu, nawr guv-eu gar taqzanq ler. Nawr guv-eu ngeur mae. Aerkhawf nawr taef-aer maqngeur-eu aqcawq khawf guv mae. Aqcawq khawf guv nga. Haeq ngar aernaeq nya, nuima khaqduq ni ghae-eu tsawrhaq laer aer-eu teu-aq, tiqjawr-iq maqguv lar haw gar aer-eu maqngeur nga. Nymq-mr siqlar ngae, nuima khaqduq ni ghae aer-eu teu-aq, guvlar-eu law khawf, guvlar-eu law khawf, guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar-aer, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu gar nuima khaqduq ni ghae-eu tsawrhaq laer kur nga. Nawr khawf nuima khaqduq ni ghae-eu tsawrhaq pyeuf nya nae de. Nuima khaqduq ni ghae-eu tsawrhaq laer aer-eu-aq, tiqpawf-iq maqguv gar aer-eu maqngeur nga. Tiqpawf-iq maqguv, tiqjeq-iq maqguv nar khoergar, maqguv nar maqganr luf-eu dur-a. Aqjeq mirnae, maqguv nar maqyanr-eu mirnae lawr. Teumirnae, maqguv laer tiqjeq-iq maqguv, tiqpawf-iq maqguv nar haeq khoer mae, maqganr maqyanr-aer pyeuf, maqganr maqyanr-aer daef-eu tsawrhaq maqpyeuf-a lawq. Guv-aq guv taef-a. Yanr-eu yawjeq majeq COVID nargawr heu-awr, guv-eu jeq nae taqbi ghaqlar de. Guv-eu mirnae irkanr maqdov ir peuq-eu jirjawr nga. Guv-eu heu nae khaeq-awr nae khav-awr nae tiqjeq maqmr peuq, tiqgar maqir peuq, mrpaq-aer ghae jeq maqmr, tsaqtsaq ni guv-awq. Guv-eu khoer-aq yanr-eu jeq bipyeuf lawr-awr lawq. Nar guv-eu khoer yanr-eu jeq bipyeuf-awr nae, tsaqtsaq ni yanr-awr nae, aerkhawf yanr nga laer-aq, guv nga laer-aq, mrpaq-aer ghae jeq mr-awq. Aerma nawr laqkhaq caerlar-eu jeq jav-eu khoer, guv-eu jeq nae taqbi ghaqlar. Teumirnae aqyuif aqnyir-eu, nawr nuima khaqduq ni ghae-eu tsawrhaq pyeuf nya mae de. Nuima khaqduq ni ghae-eu tsawrhaq yawr pyeuf nya la aernar, nawq-anr guvlar law khawf, guv-eu jeq nae nawq-anr taqbi ghaqlar. Guv-eu jeq-anr laqkhaq caer-eu jeq nae ghaqler. Ghofdaef lar-euq baoq nae ghaqler-awr, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awr nae guv-eu jeq-anr ghaqler ngae tiqjawr, haeq nawr nuima khaqduq ni ghae-eu tsawrhaq pyeuflar shawq nae. De teumirnae, guv khawfni Miqyaer gar yamr mae. Arlawq hae, mqtav ghaqkhaer nae Maqli Maqgaqdaqlar hawr-eu Maqli nuighaq-anr ghaq bif ngae tiqjawr, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 8 aer-eu, khoerngae, aqyawfnyaf guv khawf guv, laqkhaq khawf caer duidui-eu lafkhoer, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr dzawrnaeq-ir ma laer, lmqbymr-anr nae yawkawr-aer caevghof lef-eu mae laer aertaq-euq mae. De iqnan Miqyaer gar mr-eu aer-eu, guvlar paq-aer ghae guvkhaeq jav mae. Aqde, ngaeqdoer jadoer-eu maqngeur nar, lavtsoeq lar-eu, ciqtanq ciqtuv lar-eu, arlawq haeq gar uqsoe, Switzerland mirkhanq-anr jawr-eu lawr, aqma lur-euq khaqdzerzaq saqlaq lor Peter, aqyawf aqkaq pu-anr, maerhar aqkaq pu-anr le gar, Miqyaer gar mr ler gar uqle gar bi beuv saef nga. Haeqsher daefzir lawrtaq-awr nae, aqyawf lmqbymr-eu gar jeqhaq meuq dawqpae teugar jav mae de. Ghaqmawr-ir hawsher, aqyawf guiqlanq gar mr-eu laer daefzir lawrnaeq-aer nae lar-eu lof-aer, aqyawf mawrdo, aqyawf daefzir heugar aqkaqzaq-eu gharduq jeqhaq meuq-eu gar taqyaf-awr nae, bi jav yaf mae. Hae, guv-eu jeq-anr yamawr mae laq aernar, yamawr nga. Khanqlanr lar paq ghae jeq yamawr nga laq aernar, yamawr nga. Aerkhawf khanqlanr lar-eu jeq nae maqbi ghaqlar, guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar ni yamr nga arlawq. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer Maqli Maqgaqdaqlar hawr-eu Maqli yawqghaq yawq-anr ghaq bif-eu dawq zawr muiq gha de. Haeq heu mqtav ghaqkhaer nae aqyawfnyaf-anr aernaeq-euq taef-aer maqngeur, aqdui-anr aernaeq laf-eu, aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu dawq khawf pyeuf-eu mae. Nar aqdui-anr aernaeq laf-eu lof-aer, aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu lof-aer, aqdui aqcawq-anr ya aernaeq-ir-awr, aqcawq-anr ghaq ya bif-ir-a. Ardanq bae-eu dawq aqjeq-aq taqguv, taqguv laer aernaeq. Aqcawq tiq ghaq povtser haw ngaq, yaerbof lafkhoer taqguv laer aertaq-euq teu armyav pov aertaq nga laer aernar, 365 pov anr nga jeq. Ngaq nae povmawr maqngeur de, aqcawq povmawr-eu ghaq aer-eu. Nar tiq khof lafkhoer armyav nan jav, 365 nan. Teumirnae, aqjeq laer aermawf nga. Miqyaer aqdui-anr yawqnan navluf taqguv, taqguv, taqguv laer aermawf nga. Janrnan ngae nan taqguv, janrnan tiq taqguv, janrnan nyiq taqguv, smq nan taqguv, oeq nan taqguv, ngaq nan tiqganr taqguv, kof nan taqguv, janrnan ngae nan taqguv, yawqnan navluf tiq khof lafkhoer 365 nan. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer Maqli aqnyaf-anr aernaeq-eu lof-aer, aqyawfnyaf guv-eu byov-ir-awr nae laqkhaq caer-eu jeq anrlar-eu lof-aer, aqdui aqcawq-anr aernaeq ngae, guv-eu jeq ya cuiv-ir-awr laqkhaq caer-eu jeq myaqlar mae. Maqngeur nar nawr aernaeq hawsher, zawr narhaq muiq-eu dawq pyeuf mae arlawq. Taqguv, taqkhanqlanr, Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awq, Miqyaer-anr shar-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq laer ghaq bif-awq. Mqtav ghaqkhaer nae Maqli Maqgaqdaqlar hawr Maqli-anr aernaeq-euq lof-aer, nyiq dawq tiqdawq-aq, lar-awq, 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 heugar lar-awq. De, haer heudawq-aq, Miqyaer aqdui-anr cawqluf-eu dawq pyeuf mae. Teumirnae aqdui khawf aqcawq-anr ya cawq mae. Maqjan-eu tsawrhaq deuq janlar-awq. Jan-eu khawfni bartirsaq maqhageuf-eu tsawrhaq bartirsaq hageuf lar-awq. Miqyaer gar maqmr-eu tsawrhaq Miqyaer gar mrlar-awq. Yaerbof maqdzaw-eu tsawrhaq yaerbof dzaw lar-awq. Haeq nymq-mr bisiq bigaq ma de khoerjeq yaerdawq khawf nymr jan ma. Haeq heukhof-aq yapan taef-a laer ABS 3 hawr-eu ABS 6 khawfni-euq ngaq siq bala 24-anr nae bae ma de. Heusiq maqngeur lawr, aqkar keuvlar siq ngaq siq tiqsiq-anr lawr arlawq. Nar tiqbyan byanni dzaw-eu oeq khof dzaw-eu deuq lawr, ABS 4 deuq nar, haeq heugar arlawq, gar aqkar bala aqkar nar siq keuvlar ngae tiqjawr nymq-mr nae ngaeqcawq lef-awq arlawq, dzaw le-awq, oe-awq, lar-awq, lar-awq, dzaw lar-awq laer kuircawq mawf nya de. Teumirnae aqdui ghaq yadif mae. Aqdui nawq-eu cawq-anr, nawq-eu aqyuif aqnyir-anr cawq, uqduq tanqnymr davlar-awq, guiqlanq sharlar-awq, maqjan-eu janlar-awq, bartirsaq hageuf lar-awq. De khoerjeq aqcawq povtser haw ngaq khoerjeq Kalizaq geuflar-eu teu lawr, 10 ghaq-anr nae ngaq ghaq aqyuif aqnyir shiqshaq taf-eu aqyuif aqnyir dzawf-eu mirnae geuflar-euq ngaq jeq tiqpav pav-aer ghaq, tiqpav pav-aer ghaq, 10 ghaq-anr nae ngaq ghaq. De teumirnae Kalizaq maqgeuf-eu geuflar ni maqjan-eu janlar ni-aq, haeq heu nga. Aqdui yawqha paeqzaq shiqshaq taf-eu aqyuif aqnyir dzawf-eu tsawrhaq-anr yakur-eu nar, khoergar dzerlar-euq deuq lawr nae, khoergar dzerlar-euq 10 bymr-anr nae oeq bymr-aq, cawq-eu baqdanae Kalizaq geuflar nga jeq. Arlawq, cawq yawghoer nuinoeq tiqgar tsaq-eu mirnae, teumirnae haeq mrciq ngar nawq-anr narhaq mawf nya. Nawq-eu aqyuif aqnyir Miqyaer-anr janlar jir maeq laf. Nawq-eu cawq Kalizaq maqgeuf lar-euq maqpyeuf lar-euq armyav ghaq jawrlar siq. Khoerdeuq-anr cawqluf ma laq. Mqtav ghaqkhaer Maqli aqnyaf-anr kur-eu lof-aer aqdui jir Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer pyeuf-awr nae aqcawq-anr ya cawq khof laf-ir-a de. Lar-awq, lar-awq. Smrdawq tiqdawq mqtav ghaqkhaer nae aer-eu dawq, hawlar-awq. Lar-awq taef-aer maqngeur, hawlar-awq. Hawlar-awq aer heudawq-aq, yawmuiq paq-aer povtser haw ngae tiqjawr hawduq lar-awq laer aermawf nga. Puq haw mawr haw-eu jeq javlar-awq. Zanrtawq-eu taef-aer maqngeur, Kalizaq geuf-eu taef-aer maqngeur, pyeuflar-awq. Aqdir aqmar puq haw mawr haw-eu jeq pyeuflar-awq. Morseq sanqbof lafkhoer aertaq, ghawqmya ghaq Kalizaq geuf-eu zanrtawq-eu lof-aer tawq-awr nae, baoq-anr maqjan-a, baoq-anr maqhageuf-a, baoq-anr puq haw mawr haw-eu jeq maqjav-a. Haeq teumirnae, mqtav ghaqkhaer Maqli aqnyaf-anr lar-eu taef-aer maqngeur, hawlar-awq, povtser lar-awq, hawduq lar-awq, Yeqsur maqpar jawr mae, Yeqsur ghofdaef lar mae, Yeqsur-aq Miqyaer nga laer siqduq lar-awq laer, nawr geuf-eu taef-aer geuflar le laq? Maqngeur nar, aqdir aqmar Kalizaq pyeuflar ma laq? Miqyaer-aq yawmuiq nga, povduq ma laq? Nawr mifhaw-awr nae siqduq ma laq? Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aer-eu, ngar daef-eu heu-aq, Kali, ngar shir nar jirjeuq za ma. Ngar daeflaw khawf shirlaw-awr khawf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef ma. Aqjeq mirnae, aqyawf hawduq-eu mirnae, puq haw mawr haw-eu jeq aqyawf-euq daefzir nae bifhaw-euq mirnae, Miqyaer-euq gar mr-eu lof-aer Miqyaer-anr daefzir lawrnaeq lof-aer pyeuf-eu tiqjeq maqpar jav nga. Ngar khawf tiq ghaq, ngar nuijeq-anr maerjuir maqjuir ni, Miqyaer-euq gar mr-eu, Miqyaer maeqnan cantae-eu lof-aer poeq-eu jeq, muiq-eu jeq maqpar jav nga laer ngaq-anr jan mya. Aqjeq mirnae aernar, ngar ngaq-euq mawrdo nae mawrduq ma. Ngar ngaq-euq maeqlar nae bifhaw ma. Ngaq-euq saflar maeqlar nae lawr de siqduq ma. Miqyaer-euq garma-anr can-awr, Miqyaer-euq garma, Miqyaer-euq gar mr-eu heu-aq poeqdui dui-eu jeq pyeuf nga. Nar nawr lawr, cawq mawf nya de. Taqguv lar, lar-eu taef-aer maqngeur, hawduq lar, povduq lar, siqduq lar-awq. Teumirnae yaerbof dzawle-awq laer teumirnae kur-eu ma. Maqmr ni arnavni poeq nga. Sanqpaq Daqbir aer-eu Miqyaer-euq dawq teu-aq, byaq-ir navmaqtser coer-awr nae shuir navmaqtser poeq nya. Ngar arhu arnan-aq, teulof aer-eu taef jeq nga laer noeq le. Narhaq muiqni ngaeq-eu taef jeq nga. Maqngeur nya. Ngaeq-aer nar ngaeq-aer byaq-ir navmaqtser coer-awr shuir navmaqtser poeq-eu jeq pyeuf nga laer ngar povduq-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr nuikhanr shir nya, nuima tmqjawv ni, nuima zifdan ni ghae, khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler-eu, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu, nuima tmqjawv ni nuisar of laqkhaq caer-eu jeq byan, aqdir gmq-awr zif-eu laqkhaq caer-eu jeq za-eu-aq, Miqyaer-euq dawq mir-a laer siqduq lar nya. Teumirnae, povduq lar-awq, hawduq lar-awq laer kurcawq mawf nya. Mqtav ghaqkhaer cawq-eu lof-aer, oeqdawq tiqdawq, hawduq ghaq taf nar ir-awq. Hawduq ghaq nar ir-awq. Aqgar ir-eu, ir-awr nae dawqtsaf dawqdzawr mr ir-awq. Nawq nae yamawr-eu lof-aer, nawq nae yapov duq-eu lof-aer, nawq nae yasiqduq-eu lof-aer, nawq nae yahawduq-eu lof-aer ir-awq. Dzawrnaeq ir-awq, ghof ir-awq, aqyuif aqnyir jawrgar ghof ir-awq laer, mqtav ghaqkhaer nae Maqli Maqgaqdaqlar hawr Maqli-anr aernaeq-eu lof-aer, aqdui khawf siqduq-eu nar ya ir mae de. Aqdui-euq aqyuif aqnyir dzawrgar lawr, shiqshaq taf-eu aqyuif aqnyir dzawq gar, aqdui cawq jawrgar ya ir mae. Arlawq, khoerjeq saqlaq-anr ghoe nuijeq-anr ghoe khoer-aq, tserbymr nae tiqbymr taef nga. Aerkhawf aqyuif aqnyir nar, tserbymr nae ngaq bymr, cawq nar tserbymr nae oeq bymr, haeq teudeuq-anr nga. Ya dzawr gaqnaeq-eu, ya tsaf gaqnaeq-eu teumirnae, ngaq dawq tiqdawq-anr aer jawr mir-a. Arlawq, ir-awr nae aqjeq janr ir-eu, dawqdae gha ir-eu, maqmuiq-eu jeq janr ir-eu, cawqcawq ir taef-aer maqngeur. Aqyawfmaf-anr Yeqsur ghofdaef lar nga. Ghofdaef lar-euq baoq teu-aq, dzeurlaf-eu maqmuiq-eu jeq-anr sivbyov jir nya-awr, nymq-mr nawr guirdeuv yadeuv jeq-anr deuv ghaq nya mae. Aqkar arsaq nymq paq-aer tsaqler nyani-euq nawq-eu daefzir lavmuiq lavpar nya mae laer dzawrnaeq ir-awq. Yeqsur ghofdaef lar-awr nae aqyawf-anr hageuf nar nawq naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf jawrnaeq nya, jawrnaeq laf mae laer dzawrnaeq ir-awq. Teumirnae mqtav ghaqkhaer nae-euq Maqli Maqgaqdaqlar hawr Maqli nuighaq-anr aernaeq-eu aqyawfnyaf aernaeq dawq teu zawr muiq mae. Aqdui-anr aernaeq laf-eu jeq khawf pyeuf-awr nae, aqdui khawf aqcawq-anr ya tsaf ya dzawr ir-eu ya mr ir-eu jeq pyeuf nga. Arlawq, teumirnae taqguv de. Lar-awq, Miqyaer jawrgar lar-awq, hawduq lar-awq. Khoertaf nar ir-awq, ir-awr nae dzawrnaeq ir-awq. Nawr ir-eu law hawrkhawf, nawq-euq aqyuif aqnyir nae jawr-eu law hawrkhawf, cawq nae jawr-eu law hawrkhawf, maqdzawr nar aqjeq siqlar nga. Maqdzawr nar guvluf nga siq, maqlar nga siq, maqhawduq nga siq, maqir nga siq. Teumirnae nawr dzawrnaeq nyani, ir-awr nae dzawrnaeq nyani, taqguv lar-awq. Arlawq, khoerjeq de, khoerjeq yaerbof dzaw-eu teu khawfni-eu, artoeq bif peuq-eu jeq pyeuf nga lawr. Miqyaer naeq-aer jeqgaf jeqka mr-eu jeq pyeuf nga lawr. Miqyaer jaqmyawf maqmyawf, Miqyaer maershuir maqshuir-a de. Aqyawf naeq-aer jeqgaf gaf ngae tiqjawr, aqyawf aqdui-anr jirjeuq bijeuq lar mawf-eu mae. Arlawq, aqdui-anr jirjeuq bigaf jeuq mawf-eu jeq pyeuf mae de saflar paw. Teumirnae aqyuif aqnyir-awr, guvguv tsirtsir ghae taef-a. Aqjox law maqsiq, maqgui nya-eu beu, sawrmawq mawq-ir nya laer daeqlaef-eu deuq khawf jawr, sanqbof maqgui nya nya laer daeqlaef-eu deuq khawf jawr, guv-eu nuima anr taef-a. Aerkhawf guv-eu nuima nae taqbi ghaq lar. Miqyaer-anr cantae-eu laqkhaq caer-eu jeq nae guv-eu jeq-anr bi ghaqler-awr nae, hae, dzawrnaeq-ir ni nyani, tsafgaq-ir nyani, guiqlanq dawqmaeq-ir nyani, ghawqmaeq lar-awq. Lar-awr nae hawduq lar-awq, dzaw lar-awq. Arlawq, teumirnae Yeqsur ghofdaef lar gar nae dzawgeuf-eu tif aqja laer, jawrnan yawqjawr navluf Yeqsur ghofdaef lar-eu gar toeqmaeq-eu jeq pyeuf mae laer taqngae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-aq, baoq nuijeq taf-aer huiqdzaeq dzaeq-eu baoq pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq-aq, guv-eu lawkhawf laqkhaq caertavni Yeqsur-euq garkawv yawkawr-aer yatsaf yadzaw-ir nga. Arlawq, teumirnae tsaf-ir dzawr-ir-awq. Tsaf-ir dzawr-ir nyani ardanq bae-aq, lar-awr nae hawduq lar-awr povduq lar. Dzawgeuf-eu heugar nae guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar laer ghaq bif mawf nya. Arlawq, guv-eu maqbyov-ir jir law khawf taqbi ghaq lar. Uqshoe aer-eu lof-aer, maqbi ghaq lar nar, guv-eu jeq-anr ghaqler nar-aq khoer mae, nuima khaqduq ni ghae, noeqtmq-eu jeq anr ngae laqkhaq caer lar-eu mae. Arlawq, guv-eu jeq nae maqbi ghaq lar ni-euq, jan-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq anr ngae ghaq anrlar-eu mae. Arlawq, laqkhaq caer ngae ghaq anrlar-eu mae. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq-aq aqdui-euq ghaq pyeuf-eu mae laer Miqyaer-euq dawq aertaq. Laqkhaq caer ngae yamr-eu jeq yawmuiq-aer mrnya-eu mae. Arlawq, laqkhaq caer caer mrnar teumirnae de, guv tsirtsir ghae law hawrkhawf, guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq nae guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae dawqtsaf dawqdzawr mir kar-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-ir kar-eu. Arlawq, nymrpov-aq dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-anr tanqpuq ngae guv-eu jeq byov-ir-awr laqkhaq caer-eu jeq byanlar-eu mae. Arlawq, guv-eu jeq teu-aq Yeqsur-anr tanqpuq ngae byov-ir-awr laqkhaq caer-eu jeq byanlar-eu mae, byandzaeq lar-eu mae. Arlawq, เมื่อพบกับพระเยซู ความกลัวก็หายไป ด้วยความชื่นชมยินดีที่เต็มเปี่ยม Arlawq, Irpuq heu ardanq bae ngae-aq ircuf maqdanq. Ircuf maqdanq-eu khoerbeu yawqngaef nga lawr, saf nga lawr, jaqlaer nga lawr, jaqmyawf nga lawr. Nar jaqmyawf-anr khoer aqjeq nae ya taedov-a, ircuf nae. Ircuf ngaeq-aer shaev-anr nar jaqmyawf ngaeq-aer irdov, ngaeq-aer shaev-anr nar ngaeq-aer nar shaev byan ngae de tiqjawr-a, ngaeq-aer byanlar nar jaqmyawf khoer ngaeq-aer cuiv-ir-awq. Arlawq, jaqmyawf aer-eu saf aer-eu khoer yawqngaef aer-eu khoer-aq nguv-eu jeq laer khawf aer-awq, khanqlanr-eu jeq laer khawf aer-awq, noeqshaq-eu jeq laer khawf aer-awq. Hae, jan-eu jeq, Yeqsur ghoe-eu jeq, Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu jeq, heu-aq ircuf aer-awq. Khoer byanlar ngae tiqjawr, hae khoer nguv-eu jeq khanqlanr-eu jeq yadov-ir mae. Ngar maqmyanr kaq ngar taef-aer khawf heu car ma. Ngar janluf ma, aqdui jan ma, yawr-anr jan nar maqnoeq shaq. Ngar janluf ma, aqdui jan ma, yawr-anr jan nar maqnoeq shaq. Hae heu mae, Yeqsur-anr tanqpuq-eu teu-aq, jan-eu lafkhoer, aqyawf naeq-aer guiqlanq shar ngae tanqpuq-eu, aqyawf-anr jaceuq ngae tanqpuq-eu, yaerbof gui ngae tanqpuq-eu, khoerngae tiqjawr, ngaeq-aer jan nar aqyawf-anr ngaeq-aer pov, ngaeq-aer jan nar nuima zifdan ni ghae-eu jeq, khaqduq ni ghae-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq byanlar-awr nae, guv-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, nuima maqsar-eu jeq, nuima maqmuiq-eu jeq yadov-ir-awr, yacuiv-ir-awr, yabyov-ir-eu mae. De teu, haegar Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 9-anr nae-euq 10 keuvni haeq laer aertaq, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr dzawrnaeq ler-eu laer ghofler luf ngae, Maqli aqyawfnyaf lawr arlawq. Yeqsur aqyawfnyaf-euq maeqshi dovle-awr aer-eu, Nuisar of luf-ur. Aqyawfnyaf aqyawf jawr-eu gar lepae-awr, aqyawf-euq aqkuir-anr byaertaeq-awr, aqyawf-anr uqduq tanq-euq mae. Khoerngae Yeqsur aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Taqguv. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-anr Gaqliqlaer mirkhanq-anr le-awq laer aernaeq-ir-awq. Khoergar aqyawfmaf ngaq-anr yamawr taef-a. Teumirnae, haeq Maqli aqyawfnyaf Yeqsur ghofdaef lar mae laer mqtav ghaqkhaer aer-eu lof-aer, zaqlanr deuq-anr aernaeq ler-eu laer caevghae luf-eu mae, yawkawr-aer leluf-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Yawkawr-aer caevluf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq khawf aqkaqzaq lof-aer nga. Aqbur caev ngae maqhaw muiq-a. Tsawrmawq caev ngae maqhaw muiq-a. Aerkhawf yaerbof-awr ngae-aq, tsawrmawq caev gar khawf yamawr, aqbur caev gar khawf yamawr, tsawrmawq aqgar caev laf. Aqnyir byov-ir ghaq-euq aqda lawr. Arlawq, aqyawf-euq aqli byov-ir-eu khoer, garmanr kaq gar ghoflar gar yamawr ngae, ghawqshaq gaq-awr, caevghae-awr, byacuv-awr, maeqsaw saw-euq mae laer aertaq. Teumirnae teu-aq Aqda Miqyaer nuima panmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqdui jir Aqda Miqyaer-euq nuima khoer anrlar nar, aqcawq hawdoer gar maqhaw muiq gar maqguv-a. Arlawq, caevghae nar, zaqmiq aqbur maqcaev, caev ngae maqhaw muiq-a laer aer-eu hae. Maqli aqyawfnyaf caev caev-aer ghofle gar, arlawq, aqjeq mirnae laqkhaq caer-eu mirnae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr bisiq bigaq mawf, Yeqsur-euq zaqlanr deuq-anr bisiq bigaq mawf-eu mirnae, caev ghofle ngae tiqjawr, khoerngae tiqjawr, Yeqsur aqyawfnyaf jawrgar dovle-awr nae, arlawq, aqyawfnyaf-anr dawqcawq puq le, nuisar of luf, nuisar of luf. Iqnan zawr muiq mya aqkaqzaq dawqcawq puq ma laer aer taef-aer maqngeur, nuisar of luf laer aer heudawq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq bae de. Teumirnae aqdui khawf tiqghaq tirghaq dawqcawq puq-awr nae nuisar of luf laer aer-eu teu-aq, zawr muiq-eu dawq, dawq ngaeqghae-eu dawq pyeuf-eu mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer nuisar of luf laer dawq ngaeqghae naeq-eu taef-aer, teunav nav-aer jaer jar-aer maqghae ni, khoerngae tiqjawr Maqli aqyawfnyaf aqdui iqnan Kalizaq uqduq tanqnymr davler ngae yamr-eu jeq mr-euq gar mawrlar-eu mae. Arlawq, aqyawfnyaf aqjeq janr nga laer aernar, tiq, Yeqsur-anr lepae-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae jawrnan ngae nan guiqlanq sharler-eu uqduq tanqnymr davler-eu teu-aq, Yeqsur-euq dawqpae lepae-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur-euq dawqpae lepae-eu taef-aer maqngeur, uqshoe gui gar nae aertaq-euq-aq, Yeqsur-anr byaertaeq-euq mae laer aertaq. Yeqsur-anr byaertaeq, Yeqsur-anr cawqcawq-eu, Yeqsur-anr ghoe-eu, Yeqsur-anr taq-eu, arlawq, guiqlanq shar-eu lafkhoer, jaceuq-eu lafkhoer, Arlawq, teumirnae, haeq heu arbar heu-aq zawr muiq mae de. Jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr davler-eu nan-anr nae, Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aqyawf dawqpae le-awr, aqyawf-anr byaertaeq taq-eu aer-a, Miqyaer-euq dawq-anr nuima lafkhoer nyaeftaeq taq gar, Miqyaer-euq dawq dzardziv dziv ngae lawr. Arlawq, hae, aerma, Maqli aqyawfnyaf le-awr nae, lepae-awr nae byaertaeq taq smr jeq tiqjeq-aq, uqduq tanq-eu mae laer aertaq. Arlawq, Yeqsur-anr uqduq tanq mae. Yeqsur-aq Miqyaer nga. Nawr aer-eu lof ngeur nga. Aqdir Miqyaer-euq zaqyo Meqsirya nga laer uqduq tanq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqjeq-aq, Yeqsur nae taqpar guv laer aernaeq, taqpar guv laer aernaeq. Teumirnae aqyawfnyaf guv khawf guv, laqkhaq khawf caer-eu aer khoer, ngar jan-eu tiqjeq-aq, guv khoer-aq, maqbyov tsaev lawq-awr khawf, cuiv duidui-awr nae byov-ir-euq lof-aer, laqkhaq caer-eu jeq khoer byan dzaeqlar taef-a laer jan. Teumirnae, de aqdui Yeqsur aqdui-anr aernaeq laf luf mae. Aqdui tiqghaq tirghaq aernaeq laf-eu taef-aer maqngeur. Yeqsur aqdui-anr aernaeq laf mae. Ngar nawq-anr taqguv laer aernaeq mawf mya. Taqguv de. Aqgeu tiv-anr aqjeq janr janr, arnav shaq, arnav khanqlanr, arnavni guvlar paq ghae khawf taqguv. Ngar aernaeq-eu taef-aer maqghaq ni Yeqsur nawq-anr aernaeq luf. Nawr guv-eu jeq bicuif-ir-awq. Nawr guv-eu jeq bibyov-ir-awq. Nawr guv-eu jeq bibyov-ir-awr, laqkhaq caer-eu jeq bibyan lar. Arlawq, ghaq bibyan lar. Nuisar of-eu jeq bibyan lar. Aqjeq mirnae aernar, nan-anr nae Miqyaer aqdui-anr taqguv laer, mqtav ghaqkhaer-anr ghoe-awr nae khawf aernaeq laf luf, aqyawf khawf dawrcoeni aernaeq laf luf mae. Nawq-euq nuima saflar nae narhaq sher. Nymq-mr Yeqsur nawq-anr taqguv laer aernaeq laf luf mae. De, tiqghaq navnav zaq-eu garkawv khanqlanr luf-eu, tiqghaq navnav nargawr-eu baqdanae khanqlanr luf-eu, tiqghaq navnav pyurshuir-eu baqdanae khanqlanr luf-eu, Miqyaer nawq-anr aernaeq mawfnya. Nawq-anr aer ma nawq, taqguv, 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 taqguv. Nawr guv-eu jeq bicuif-ir-awr, bibyov-ir-awr nae, laqkhaq caer-eu jeq hageuf-awq. Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu jeq hageuf-awq. Arlawq, nar, khoerngae tiqjawr, Maqli aqnyaf, Yeqsur-euq zaqlanr deuq-anr dzawrnaeq ler-eu laer ghofler mae. Arlawq, maqsiq ghovshoe caev-a laer aer-eu-aq, nymr pov mar ngar dzaeq par caev-aer kawr dzaeq lar-euq paq laer noeq te nga. Ardanq bae ngae mqtav ghaqkhaer mawr-eu taef nga deuq, nymr pov-aq Sanqpaq Yeqsur parmawr nae, arlawq, mqtav ghaqkhaer taef maqngeur, Yeqsur parmawr-eu mirnae, aqyuif aqnyir-anr, nawr maqguv ni aqyawf jawrgar lar-awr hawduq-awr ir-awr nae dzawr-ir ma laer aernar, haeq teu mae. Aqdui Yeqsur ya tanqpuq taef-a. Aqyawf-anr tanqpuq ngae tiqjawr aqjeq-a, aqyawf jawrgar le taef-awq, aqyawf-anr byaertaeq-awr, aqyawf-anr uqduq tanq-awq. Khoertaf nar, taqguv ir-awr nae uqshoe mqtav ghaqkhaer aer-eu lof ngar khawf nawq-anr parkhaer ma laer ngae tiqjawr, Maqli aqyawfnyaf khawf ghofler-awr nae zaqlanr deuq-anr dzawrnaeq ler-euq mae. Teumirnae, nawr jir ya dzawrnaeq ya de. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Yeqsur garkawv, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr mae. Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq shaqzanq yawqjeq navluf-anr ghaqler nya mae laer aer-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu, nawq-euq paeqzaq hawr-eu, nawq-euq ghoercawq aqyuif aqnyir, nawq-euq cawqdeuq-anr ya tsaf ya dzawrnaeq ya de. Teumirnae, Yeqsur ghofdaef lar gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq ardanq bae jav jav laer, jawrnan yawqjawr navluf Yeqsur ghofdaef lar-euq gar toeqmaeq. Nyiq jeq tiqjeq, ghofdaef lar-euq baoq-aq, baoq nuijeq dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq dzaeq-eu baoq pyeuf-eu mae. Arlawq, nar smr jeq tiqjeq-aq, guv-eu law-awr khawf laqkhaq caer duidui-eu mirnae, Yeqsur-euq garkawv ya tsafgaq-ir mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-anr tanqpuq ngae, guv-eu jeq byov-ir-awr laqkhaq caer-eu jeq byan dzaeqlar-eu mae. Arsaq saq-eu jeq irma nymr pov-aq arlawq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, iqnan keuvni Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv maqjan ni jaqmyawf myawf luf-eu mae. คำโกหกว่าพระเยซูไม่ได้ฟื้นคืนพระชนม์ยังมีอยู่จนถึงทุกวันนี้ arlawq. Haegar, uqshoe yawmuiq oeq jeq-aer yaf ma. Aerkhawf ni-eu, hae maqmuiq-eu tiqjeq aqjeq nga. Jaqmyawf javluf maqsiq. Yeqsur ghofdaef lar-eu teu maqngeur-a, maqngeur gar aer-a laer arlawq. Haegar haw ma. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 11-anr nae 15-anr keuvni laer aertaq. Aqyawfnyaf ghofler luf ngae, lmqbymr-anr lofpir-eu guirzaq heumyav ghaq muiq-anr urler-awr, khar pyeuflar-eu dawqtawvluf pirma aqyuif deuq-anr dzawrnaeq-euq mae. Pirma aqyuif deuq aqyuif aqtsu deuq naeq-aer uiqler-awr, bawqdzaq-awr, guirzaq khoerdeuq-anr pyur ghawqmyani bif-awr nae, heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf aqcawq-anr uqcif paw ngamaf yawkhav luf ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq oe-awr, aqyawf-euq mawrdo-anr bafkhoeq le-euq mae laer aernaeq-awq. Garkawv heu meuqsanr gaqkeuv ler nar, nawmaf tiqjeq-iq maqlaeq-a laer ngamaf japir naeq ma. Guirzaq khoerdeuq pyur yur-awr, aqyawfmaf-anr kharbi ngaeq-eu lof-aer taef-aer ngaeq-euq mae. Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer dawq khoerdawq iqnan keuvni jaluf-a siq. Iqnan keuvni jaluf-a siq laer aer-eu heu-aq, heugar boftaq-euq lof-aer nar, Maqtaeq aqyawf guiqlanq dawq Maqtaeq sanqbof bof ngae keuvni teu-aq, AD 65 khof-eu yawkaq-anr keuvni-euq, arlawq. Aerkhawf, iqnan keuvni de, pirma deuq guirzaq-eu deuq lawrnan shirjir nga lawq. Aerkhawf, narkhan paw dzoeq-eu naef saflar khoerdeuq iqnan keuvni dzoeq-awr nae myawf luf-a siq, arlawq. Hae, jaqmyawf aqyawfmaf myawf myawf-eu, jaqmyawf myawf-eu laer bawqtov tov ngaq guirzaq deuq-aq, yabi saef mya laer aerkhawf ni dawrcoeni janaeq nga, aqjeq aqjox pyeuflar-a laer. Nar, aqyawfmaf khawf guv-ir-awr nae, arlawq. Aqyawfmaf khawf guv-ir nae jaqmyawf myawf-eu bawqtov tov nga. Aqjeq laer aer ni-awq laer tov nga aernar, uqcif paw zaqlanr deuq oe-awr nae bafkhoeq le-a laer myawf. Hae heu noeq ngae maqdov-a laer, aqyawfmaf yufkhav luf mar-iq, tif, arma aqyawfmaf yufkhav luf mar-iq zaqlanr deuq-a laer aqjox siqnya, zaqlanr deuq nae bafkhoeq-a laer aqjox siqnya. Siqnya mar-iq aqjeq ghae tur-awr nae maqnyaef nga, aqjeq ghae maqlavtsoeq nga. Aqyawfmaf, aerma micaer baf ganq baf-awr guirdeuv keuka baf-awr nae jawr ngae keuv-aer zaqlanr deuq tiqjeq maqanr gar. Teumirnae jaqmyawf maqdir nar, zaqlanr deuq par oe lawr hawrkhawf, khaqlo khoer lawr, uqshoe aer ma lawr, lo nyiq lar navni kan khaqlo lmqbymr maeqkhaeq-anr baftsoeq taq-eu gar maqbaf dzae nya-eu. Aqjeq ghae maqlavtsoeq-eu nga, aqjox maqcoer-eu nga. Darkhoer nav nar ghae ngae keuvni aqjox maqtur lar, aqjeq ghae maqlav, arlawq jaqmyawf teu-aq, noeq ngae maqdov-a, khoerjeq narhaq-awr nae jan coer paq-aer maqghae-a, arlawq. Aerkhawf hae, jaqmyawf-anr janle laer nar, jaqmyawf teu-aq, ghaq anr nga le, arlawq. Naef saqdaq aqyawf ghaq gar mrluf-eu mirnae, tiqghaq aertaq, ngeur-eu jeq saeqnawv maqnawq ghaq-euq minav-aer jaqmyawf teu-aq, mirkhanq tiqpav pav caevkeuv doe nya. Ngeur-eu jeq yawtsaq yawdawr-aq, saeqnawv maqnawq ghaq-euq minav-aer jaqmyawf-aq, mirkhanq tiqkhaer, arlawq, mirkhanq tiqpav pav caevkeuv doe jir nya laer aertaq. Heu nga, arlawq, jaqmyawf teu-anr jan-eu iqnan mirtsaqzaq uqshoe ngar aer ma lawr. Yeqsur ghofdaef lar-eu mae laer jan-aq, smq bymr nae tiq bymr uir jawr mae de. Aerkhawf jaqmyawf-anr jan nyiq bymr par jawr nga siq. Teumirnae jaqmyawf teu iqnan keuvni javluf-a siq laer aertaq-euq teu-aq, iqnan keuvni javluf mae, arlawq. Teumirnae haeq heu aqdui jaqmyawf-anr maqya jan ni, jaqmyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr aqjox ghae-awr nae, aqyawfmaf Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv-anr janlar nyani, aqdui ghaq yamif nga, yamaeqnaeq nga, arlawq. Teumirnae dzawgeuf nga jeq tiqjeq aqjeq laer, iqnan keuvni Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv maqjan ni, jaqmyawf myawfluf-eu mae. Ngar ghawqmya khof khawvlar 50 khof, 20 khof khawf byanlar-euq jeq nga laf, mirkhanq le-awr nae-euq, khoergar aqkaqzaq ghawqmyani jawr-a khoer, arlawq, khoergar ผู้ว่า รองผู้ว่า nar aqkaq nar kharle ngae, khoergar le ur-anr nae cawqcawq ler nar, aqkaqzaq nae cawqcawq-awr hawqdzaq dzaqtaf ngae nar, aqjeq mrle laer narhaq lar nar ngar beu guiqlanq gar mr-a laer aqyawfmaf maqpov shaw ler yaf. Nar aqsurghaq garkawv laer, Yeqsur garkawv laer nar nar-euq aqyawfmaf jeq-eu gaqhaw ma laer aer nga. Gaqhaw ma, aqjox gaqhaw le aer nar-euq Yeqsur beu maqsiq lawr, maqlaeq laer khawf maqlaeq lawr nmr-aq, maqnyaef maqbi tafsaef ghaq nawq khoerjeq laer, aqlaf-anr nae bi tafsaef maeq jer lawr. Nar-euq ngeur mae laer nae, nar lawr nar lawr jir maeq laf aer nar, haer shir ngae keuv maqjir aqjox ghae la laer. Nar aernaeq maqjir-a de, maqjir-a de. Khoer bi tafsaef nar lmqbymr-anr smq nan baftaq nar, smq nan tiqnan-anr ghofdaef lar aer nar, haeq tov jar aer nya mae. Aqur ja la, aqpoeq dawq oe aer meuq nga laq. Teumirnae, haeq aqyawfmaf Yeqsur garkawv-anr siqnya nga. Aerkhawf ghofdaef lar-euq garkawv teu-anr maqjan coer-a. Dawqmawq dawq oer nga, aqpoeq dawq oer nga, maqngeur-a, maqjan. Teumirnae jaqmyawf teu gar mrluf-eu teu mirkhanq doeni maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr nae mawrlar mae. Arlawq, jaqmyawf teu baoq anrluf nga siq laer lawr. Teumirnae haegar taeq deuvma 28 deuvzaq 15 jeq laer taq laer, guirzaq khoerdeuq pyur yur-awr, aqyawfmaf-anr kharbi ngaeq-eu lof-aer taef-aer ngaeq-eu mae. Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer dawq khoerdawq iqnan keuvni jaluf-a siq. De, ngeur lawnmr-aq, guirzaq khoer aerma, iqnan keuvni guirzaq lof-aer dur-eu tsawrhaq jawr mae laq? Kalizaq ma laer aer gar nae khawfni-euq, jawrnan ngae nan aqpyur zalar nga. Jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr dav-eu maqdan nga. Yamr dzaq nga laer maqsiq, maqdur lawr khawf arcuiv tae-eu paq lawr arlawq. Aerkhawfni haegar hawngae tiqjawr tiq aqjeq siqlar nga aernar, jaqmyawf arlawq, jaqmyawf teu-aq, cawqnaq ghawqmya dzerdzaq-anr ghawqmya jeq-anr nae lar nga arlawq. Khoerjeq Yeqsur ghofdaef lar-euq gar maqbi jan ni, Yeqsur ghofdaef lar-eu mae laer maqbi jan ni myawf-eu jaqmyawf teu-aq aqjeq laer aer nga. Myafler-euq taef-a, maqshir-aq laer aer-eu deuq khawf jawr-a de. Yeqsur khoer-aq, khoernav nav-aer tsawv nar naeq-eu mirnae myafler nga. Aerkhawf myafler-euq taef mirnae taqler-awr nae, noeqlar nae dovle nga lawr. Maqngeur-a, maqngeur-a. Yaerbof lafkhoer aer-eu nar, aqyawf safcaev-eu khoer-aq, khoermirnae Lormav guirzaq khoer aqyawf aqkuir maqdaeqkhaeq. Smr saeq-anr aqkuir aqlaf-anr tafdoe-eu bya-anr aerma khawf ganq nae tsawv nae, arlawq, smq nan smq mir lmqbymr lafkhoer bibaf panq taq ngae, khoerngae yamq-anr shir-eu mirkhanq-anr, shir-eu tsawrhaq-eu, shir-eu deuq jawr-eu mirkhanq-anr ir-aq laer khawf aertaq-euq mirnae, arlawq, aqdir shir-eu mae laer, myafler-eu taef maqngeur-a. Aqdir shir-anr nae ghofdaef lar-eu mae laer aqdui jan ma lawr, Miqyaer dawqtawvluf maeqnaeq lar. Nar, zaqlanr deuq nae bafkhoeq-a laer uqshoe yagui ngae teu mawrlar mae lawr arlawq. Nar, khoerlof-aer jan paq-aer, jancoer paq-aer maqghae-a. Jancoer paq-aer maqghae khawfni-euq haeq teulof-aer jan laer aqyawfmaf ghaq pyur bif bif-aer bi jan-eu mirnae khawf jeq nga arlawq. Teumirnae teugar jan-eu khawfni ghawqmyani jawr nga. Nar, dawqmawq dawq oer-a laer jan uqshoe ngar aer-eu lof-aer, lafbui mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq tov-aer noeq nar, heugar jawr-eu tsawrhaq taef-aer maqngeur, mirkhanq doeni-euq dawqmawq dawq oer lof-aer taef-a laer noeq-eu jaqmyawf teu lawr, iqnan keuvni javluf-a siq de. Aerkhawf, Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv-aq, jaqmyawf garkawv maqngeur-a. Aqdir aqmar pyeuf-eu garkawv mae. Yeqsur ghofdaef lar-eu mirnae aqdui noeqtmq jeq javlar-eu ma. Yeqsur ghofdaef lar-eu jeq maqjav lawnmr-aq, arlawq, kakhof-eu jeq maqza nya. Aqdui guiqlanq dawqmaeq khawf gardanr maqtsoeq-a. Kalizaq ghawqshaq shaq-aer ghae saef taq ghae-eu tsawrhaq mae laer, 1 Gawrliqtu deuvma 15 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aertaq-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv-aq, aqdir aqmar pyeuflar garkawv mae laer siqlar mae. Tiv aqjeq nga, khaqlo ngawqdzae taq-eu, taq-awr jav-eu, lmqbymr yawf ngaef-aer jav-eu, khaqlo ngawqdzae taq-awr nae jav-eu mae. Nar nyiq, lmqbymr yawf ngaef-aer jav-eu mae. Smr, sanqpaq deuq jaqmyawf myawf-eu mae. Arlawq, jaqmyawf myawf-eu bawqtov tov gar hawngae, ngae teu ngaeq-aer parmawr maqdzaeqlar mae. Yeqsur-aq aqdir ghofdaef lar nga. Khaqlo ngawqdzae taq-awr jav, lmqbymr yawf ngaef-aer jav, sanqpaq deuq jaqmyawf myawf. Oe, Yeqsur-anr ngaq yarghaq yamawr-eu mae. 1 Gawrliqtu deuvma 15 lafkhoer aertaq, khoerghaq mawr heughaq mawr nar tiqpov taef-aer ngaq yarghaq dzaeqni mawr-eu mae. Ngaq, Kalizaq jan-eu jeq-eu dawqpae duqpur mae. Yeqsur ghofdaef lar-eu teu-aq, aqdui-anr, aqdui khawf shir nar ghofdaef lar nga laer, aqdui-anr maeqhu paw aqjox-aer pyeuflar la laer panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf nga. Aqdui noeqtmq-eu jeq, aqdui ghaq yurduq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae jaqmyawf-anr taqjan de. Aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar mae. Yeqsur ghofdaef lar mae. Aqdir ghofdaef lar-euq mae. Arlawq, mirnae hae, heugar Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer aer gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq aer yaf-euq ma. Arlawq, บทเรียนห้าประการเกี่ยวกับการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ Arlawq, Yeqsur ghofdaef lar-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq jeq nga aernar, jawrnan yawqjawr navluf Yeqsur ghofdaef lar-euq gar toeqmaeq-eu mae. วันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์ ย้ำเตือนไม่ให้เราลืมการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-aq, mqmir lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu baoq mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์นั้นเป็นฤทธิ์เดชที่มีพลังมากที่สุดในจักรวาล Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, guv-eu lan-anr khawf, laqkhaq caertavni Yeqsur-euq garkawv yawkawr-aer ya tsafgaq ir-eu mae. แม้ว่ากลัวก็ต้องรีบออกไปบอกข่าวดีเรื่องพระเยซูด้วยความชื่นชมยินดี Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Yeqsur-anr tanqpuq ngae, guv-eu jeq byov ir-awr, laqkhaq caer-eu jeq byanlar-eu mae. เมื่อพบกับพระเยซู ความกลัวจะหายไปได้ด้วยความชื่นชมยินดีที่เต็มเปี่ยม Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, iqnan keuvni Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv maqjan ni jaqmyawf myawf luf-eu jeq javluf-eu mae. คำโกหกว่าพระเยซูไม่ได้ฟื้นคืนพระชนม์นั้นยังมีอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่เราไม่เชื่อคำโกหก แต่เราจะเชื่อความจริง Aqdui jaqmyawf-anr maqjan ni ngeur-eu jeq-anr yawtsaq yawdawr jan ma arlawq. Teumirnae, mrcif ghaq bif mawf nya de. Nawr ghofdaef lar-euq baoq-anr jan-awr nae hageuf ngae tiqjawr, nawq-euq daefzir-anr taf-eu jeq pyeuflar mae. Yeqsur nawq naeq-aer jawr-eu teu-aq ghofdaef lar-euq baoq pyeuf-eu mae. Yawshawr Saflar nawq naeq-aer jawr-eu teu-aq ghofdaef lar-euq baoq pyeuf-eu mae. Miqyaer nawq naeq-aer jawr-eu teu-aq ghofdaef lar-euq baoq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawq-anr bi ghofdaef lar nya mae de. Nawq-euq maqmuiq-eu jeq bimuiq lar nya mae. Nawq-euq yawmuiq jeq parbi muiqdzaeq lar nya mae. Nawq-euq maqtsaq maqdawr-eu maqmuiq maqshawr-eu yawqjeq navluf-anr lavmuiq lavpar nya-awr lavmuiq lavshawr nya mae. Teumirnae, mrcif heugar hawluf-awr narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav Yeqsur ghofdaef lar-eu baoq za-awr nae yawqha puq hawmawr-eu jeq bipyeuf lawq laer dawq ngaeq ghae mawf mir-a arlawq. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawfnya arlawq. Aryamq ghawqmyanrni yur-awr nae Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv ja sawr-euq ma arlawq. Aqli sanq de, maqsiq gar arsaq saq-aer gar guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav-eu law maqsiq arlawq. Aqsur sur ghaq aqjeq jeq laer bof-anr laftaq-eu jav nar khawf ni-eu, guiqlanq tiqkhaeq sharnaeq taef-a arlawq. Maqgaq lar nya li sanq nawr khoerjeq maqpan taq. Gaq-a mir-a. Guiqlanq mar de saqlor de, hawjeq gardeur hawluf-eu yawqghaq navluf danzar nae khawfni guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a nar, jan mir-a de gardeur hawluf-eu yawqghaq navluf, aqgar yawmyaq yawcuiv aernaeq maqngeur nmr guiqlanq maqngeur nar khawfni ghaq zaler taef laer gardeur-anr hawluf-eu yawmyaq haw ngaq haeq gardeur-anr, gardeur anrlar anrlar hawluf-eu nar, tiqbyan tiqlof laer maqjawr jir khawfni, 3500 ghaq dzaeq haw ngaq de nymrcif nar, shaqtsaf-eu khawfni, 60 ghaq byanni shaqtsaf naeq ngaq nar teumirnae, jan mir-a haeq kar nmr bar heugar dzeur-ir nae khawfni haeq tiqhaeq ghae nar, armuir ghaq nae haw paq laer tov noeq mir-a nar teumirnae, Miqyaer-euq guiqlanq mya laer nar teumirnae gar hawluf yawqghaq navluf khawfni, nawq-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf-eu paq nar gardeur bof-anr taq khawfni, yawmyaq bof-anr taq ngar guiqlanq huiqmya laer, nawqnae daefzir lawrnaeq-awr nae nawqnae yaerbof povtser-awr nae laer dawqtawvluf, aqjox pyeuflar-euq nga, aqjox yangaeq paq nga, aqjox bi ja shaw naeq paq nga laer laejae naeqlaf nga nawqnae jawr mirnae siqnya mya. Nar nawr tiqdawq aer mae lawr haeq laer aer-a. Nawq-euq irnuf teu kaqtir lof-aer laer nyaefdzer nae, nyaefdov nae aqkaqzaq-eu gharduq bifnaeq mawf-awr nmr-awq ni, janrnya-awr nmr-awq ni heulof janr nae bifnaeq mawf mya laer aer-eu ngeur nya ngaq par hawmawr-a. Nawq-euq irnuf teu laer kaqtir lof-aer nyaefdzer ghae nae bi bifnaeq aer taq or, guiqlanq huiqmya laer, guiqlanq huiqma de laer aernaeq ma. Saqlor de nar, aqkaqzaq-euq gharduq guiqlanq pyeuf-eu laer, yaerbof teu aqkaq dawq nae yurdov laer nar, sanqbof khawfni ghawqmya jeq boftaq naeq-aer nae nar, teumya taef maqloq yaerbof maqghov shaw nya khawfni nawr ghovshaw nyani maeqnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma de. Nar gardeur-anr haeq gar guiqlanq shar caw naeqlaf laer, yawqghaq navluf haw-awr nae cantae-euq arlawq, aqli sanq khawfni de. Khoerjeq lawr, aqcawq yawnya deuq lawnmr-aq teunav nav-aer maqlaejae ni dovlar dur lawr arlawq. Aerkhawf ngar aqcawq lof maqnya mirnae ya laejae-eu jeq nya laejae luf ma. Khar ghaenya lof-aer ghaq khar anr-eu lof-aer guiqlanq ma. Haeq gardeur aryamq tiq yur nae, haeq gardeur tiqpov guima saqlor haeq gardeur, haeq gardeur haeq gar haw de gar cawv gardeur mawr-a mae gardeur boftaq nga lawr. Haeq gardeur guiqlanq bishar caw laer boftaq-eu. ขอฝากอธิษฐานเผื่อเราหน่อยนะครับ พอดีว่าวันศุกร์ที่จะถึงนี้ต้องไปเจาะเลือด แล้วก็นำเอ็กซเรย์ แล้วก็ไปฟังค่าหัวใจค่ะ แล้วก็คือตอนนี้เป็นไทรอยด์เป็นพิษ ต้องคุมอาหาร มันก็มีเมาหัวบ้าง ไม่ค่อยมีแรงนะคะ พลอยและคุณงา arlawq. พลอย nargawr teu-aq zawr shaq-eu tiqjeq pyeuf mae. ครับ nar hawjeq teughaq nar yawqjawr nar-awq ni gardeur aqdui ha yaerdawq khawf nymr-euq page tiqgar deuq-anr cantae luf-aq saqlor nar. Nar aqyawf-anr guiqlanq shar caw luf ma nuir nyir cif nar, aqyawf-euq guiqlanq keuv, aqyawf-euq guiqlanq keuv ngeur jeq ngar nar nawr gardeur-anr maeqlar gar par zaqler nae aqyawf khawf ni heulof-aer paraer laf mirnae nar gar dzar tiq ghaq par haw-aer ma gar naeq gar mawf-a ka. Tiqkawv lof-aer gardeur gui ma de gar yaq tiq haeq yur maqngeur nar nawr gui naeqlaf le. Nar dzar tiq ghaq nar hawjeq, hawjeq nae tsawrmyanr nar, nawr mi laer kur nga nar aqyawfmaf-euq pu-anr hawjeq Covid nargawr jav nga laer tov-aer nya nar, Covid nargawr teu aqyawf gar nav jav jeq nga nar, Covid nargawr ni shar caw naeqlaf laer. Nar dzar tiq ghaq nar, uqshoe ba nar nawr mi ghaq nar, tsarpov nar dzar tiq ghaq nar hawjeq nga nae, haeq teugar teughaq hawjeq na laer kur nga, weqmae laer jeq ngaq nar, ช่วยอธิษฐานเผื่อหนูด้วยนะคะ laer hawjeq ปวดท้ายคอ laer aertaq jeq nga gar kawqlanr nar laer nar, บ่อยมากนะ ทุกครั้งที่ปวดก็มองไม่ชัด laer hawjeq maqmawr shawr nya laer tov-aer nga saqlor. Nar mirnae na laer kur teughaq keuv nar, kawqlanr nar nya laer aer nga nar, heugar nae nar beu nae jav ngar laf laer tiqpov haw-a aryamq tiq-aer haeq yur-a nar. Teugar teughaq nar, jeq laer boftaq nga nar, อธิษฐานเผื่อหนูหน่อยนะคะ พอดีติด teughaq ni Covid nymr ฝน laer nga nar, teumirnae nar, teughaq nar, aqjeq laer aermawf maqsiq nga, khoer maqgui dov. Saqlor mir gui dov nya nga nga. Saqlaq pir law maqsiq arlawq. Nar teumyav ghaq aerlaf nga, nar gar guiqlanq shar caw laer aerlaf-euq nga. Mar guiqlanq shar caw taef-a de. Nymq shar-awq laq, nymq shar ma de. Nymq shar-awq da. Haleluya, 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 haleluya. Daefluf-eu baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, haeq mrcif ngamaf tiqkawv lof-aer-euq Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 1-anr nae 15-anr keuvni Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv, ghofdaef lar-euq baoq garkawv ja sawr-awq. Nar, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq teu-aq, arhu ba garmanr kaq gar ngaq ha-anr maqtaf-eu jeq maqngeur-a. Haeq heugar dawqpae nymq-mr heugar nawq-anr jan-eu tsawrhaq naeq-aer nawr bif yaf-euq mae, biftaq-euq mae, ngaq ha zataq-euq mae. Ngaq ha naeq-aer Yeqsur jawrluf-eu mirnae, ngaq ha naeq-aer Yawshawr Saflar jawrluf-eu mirnae, ngaq ha Yeqsur ghofdaef lar-eu baoq heu zataq-euq ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, mrcif haeq gar nawq-euq dawq yagaq-eu yawqghaq navluf-anr ghofdaef lar-euq baoq teu nae dzeurlaf ngae-euq maqmuiq maqjaq, yawdoer yawcav, yawcawv yawcaf, yawnuiv yawqjeq navluf-anr siqbyov jir naeq-awq, siqshawr jir naeq-awq, tseuvdzae jir naeq-awq, bi ghaqler-awq, dzeurlaf-eu jeq-anr bi ghaqler-awq. Hawr nae khoertaef maqghaq ni nymq-mr yapuq yamawr-eu jeq, aqgeu dzerdzaq-anr nae guirdeuv yadeuv, aqgeu dzerdzaq-anr nae maqsar-eu maqmuiq-eu jeq jav gar khawf, ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awr, Yeqsur ghoe-awr nae-euq bideuv ghaq nya lawq. Awq Da-or, nawr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-eu khoer-aq, ngaq ha-eu yapuq yamawr-eu maqmuiq-eu jeq maq lavmuiq nya-aer maqghae-a. Nawr lavmuiq nya mae, nawr lavshawr nya mae, nawr lavzif nya mae, nawr lavpar nya mae, lavmuiq naeqlaf-awq, lavpar naeqlaf-awq, lavzif naeqlaf-awq, lavshawr naeqlaf-awq, lavtaq naeqlaf-awq, bi taqler naeqlaf-awq, bimuiq lar naeqlaf-awq. Aqda-or, nawq-anr tanqshar ma. Nar nawq-eu baoq teu-aq, ghofdaef lar-euq baoq teu-aq, ngaq ha maeqhu paw arsaq yawmuiq paq-aer bi saqler nyani, ngaq ha-euq daefzir laeqhmq-eu, Ngaq-euq daefzir lavmuiq-eu, ngaq-euq daefzir lavpar-eu, ngaq-euq daefzir lavshawr-eu baoq anr mae. Ngaq-euq yawshawr saflar-eu baoq-anr ghoe-awr, yawshawr saflar-eu arsiq siqle nyani-euq nawq-anr ghoe ma de. Ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe ma. Aqyawf ghaq aqyawf ghofdaef lar-euq baoq-anr bi hageuf-awr nae, zataq-eu ghofdaef lar-euq baoq teugar ghoe-awr nae, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daefnya ni cawba naeqlaf. Mrcif tsaq tsov-awr nae nawq-anr tanqshar maqda-awr, nanr Ploy heughaq aqyawf thyroid pyeuf-euq mawq-awr jawrgar ya ir siq ya tser mr haw aqjeq laer, nuima lafkhoer khanqlanr-eu jeq jav-eu baw-anr guv-eu jeq jav gar nawr siqnya mae, nawr mawrnya mae. Nawr siqnya-awr nawr mawrnya-eu taef-aer maqngeur-eu, nawr ghawqshaq gaq-eu mae. Nawr ghawqshaq gaqdui dui-eu mae. Nawr ghawqshaq cawluf mae nuima lafkhoer. Nawr siqnya-awr nawr ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur, bi taqler-eu baoq anr-eu mirnae, nawr toeqciv-awr nae bi taqler-awq. Uqdzanr lanr-anr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni-euq ต่อมไทรอยด์เป็นพิษ aer-eu teu, nargawr teu aqjeq laer myanr nya lawr khawf, Yeqsur-euq tsawrmyanr maqghaqler-eu shaqzanq nargawr tsawrmyanr tiqmyanr-iq maqjav. Yeqsur tsawrmyanr baqdanae muiqlar, Yeqsur tsawrmyanr baqdanae taqler. Or Aqda-or, nawq-euq baoq nae toeqciv-awr nae, mawq-awr deuq khawf bi zanqler, พยาบาล deuq khawf bi zanqler ni nawr janrnya mae. Nawr, nawq-euq aqbur teughaq-anr toeqciv naeq sher, aqbur Ploy-anr toeqciv naeq sher. ไทรอยด์เป็นพิษ laer aer-eu teu khawf muiqlar nyani taqler nyani. Or Aqda-or, maqjan-eu nuima khoer tseuvdzaeq dzaeq-awr nae bi jan-awq. Jan ngae tiqjawr nawq-euq baoq yamawr taef-a. Jan ngae tiqjawr nawq-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Jan ngae tiqjawr nargawr taqler taef-a laer nawq-euq dawq aertaq gar ngaq ha jan ma. Aqbur Ploy nae tiqkawv lof gm nae nawq-anr jan ma. Jan-eu lafkhoer Aqda-or, ghofdaef lar-euq baoq teu nae lavtaq naeq-awq, lavmuiq naeq-awq, muiqlar-awq, taqler-awq. Ghofdaef lar-euq baoq baqdanae Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler-awq laer aqbur Ploy-anr dawq ngaeqghae naeq-eu ma. Nar nawr ni ghaq jir-euq Aqda-or, nawr ghawqshaq gaq-awr nae pudae โควิด pyeufluf-eu aqjeq javluf gar, Aqda-or, khanqlanr-eu gar, guv-eu gar ardzaeq-aer maqbi dzeur ni-euq Aqda-or, guv khawf guv, aerkhawf laqkhaq caer-eu jeq bi anr lawr. Nawq-anr ghoe-eu nawq-anr jan-eu mirnae, nawr jawrluf mae, nawr cawba mae, nawr sheuqghae mae, nawr hawpir naeqlaf mae laer noeqtmq-eu jeq jav-awr, laqkhaq caer-eu jeq khoer-aq ghaq bipyeuf-awr nae, mrpaq-aer ghae-eu jeq maqmr-aer maqya ghae ni, mrpaq-aer ghae-eu jeq guv lawr hawrkhawf yanr-eu jeq bipyeuf lar-awr nae, mr ghae nyani, nawr nawq-eu zaqsiq tsawrganr bif-awr ghaq bif-awr nae, nar nyawqler taq-eu deuq-anr khawf bi yanr nyani, nyawqler taq-eu deuq-anr bi taqler nyani, maqnyawqler taq-eu deuq-anr maqya nyawqler ni, nawr hawpir naeqlaf, nawr cawba naeqlaf, nawr nawq-eu guiqlanq bi keuv naeqlaf, nawq-eu tsawrmyanr Yahweh Rapha laer mae. Nargawr bi taqler-eu Miqyaer mirnae, nawr Ploy khawf muiq-a, nawr ni khawf muiq-a, nawr toeqciv naeqlaf. Nar nawr na ghawqmaer guq laer aer teugar khawf ni Aqda-or, taiq tawq-eu gar kawqlanr nar-awr nae myavnuiv maqmawr maqlar nga laer aer gar khawf, or Aqda-or, myavnuiv teu-aq nawqnae bae-euq mae. Nawr bimawr nya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Nar arcuiv nav calar gar bimuiq lar-eu, lavmuiq-eu, lavtaq-eu khawf nawr baoq anr mae. Ghofdaef lar-euq baoq, shir-eu gar nae bi ghofdaef lar-euq baoq khoer-aq, teu arcuiv nav calar nae-aq bimuiq lar nya-eu mae. Bimuiq lar naeq-awq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov, or nawr dawq ngaeqghae-awr nae-euq bimuiq lar lawr. Heugar kawqlanr nar-eu, taiq tawq-aer gar nar-eu teu bi taqler-awr myavnuiv hawmawr maqlar ni, nawq-eu baoq nae uqdzanr lanr-anr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni nawq-eu baoq bi nawr toeqciv-aer nae bi taqler lawr laer nawq tanqshar ma. Nar, Fon laer kur ghaq khawf โควิด nyawqler taq nya laer aer gar Aqda-or, nawr ghawqshaq gaq-awr nae toeqciv naeq lawr, toeqciv naeq-awr nae-euq bimuiq lar lawr, bi taqler lawr, ghaq maqya baq ni. Or Aqda-or, aqyuif aqnyir gar dawqpae jawr-eu deuq khawf ni ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awr nae, nar heulof-aer nyawqler taq-awr jawr gar khawf ni Aqda-or, nawr dawqpae jawrluf mir-a. Yawshawr saflar dawqpae jawrluf mir-a laer nuima lmrboq ni nuima zifdan ni nawq-anr nae oe-euq ghaq za-awr nae-euq nargawr taqler nyani nawr cawba naeq, nawr toeqciv naeqlaf laer nawq tanqshar ma. Or Aqda-or, haeq nar aqyawfmaf-iq gharduq khawf ni-eu, saqlaq pir gharduq hawr saqlaq ma armiq gharduq khawf ni-eu, haeq nymq-mr zaq tsaevler taq-awr nae bala khof siq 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 byanlar gar khawf ni Aqda-or, nawq-eu guiqlanq bi keuv lawr. Aqyawf Kalizaq armur khawf ni huiqlar manrlar zaqdeuq Aqda-or, ghawqmya ghaq jawr-eu teu aqbur miqmaeq luf-eu mirnae khawf, aqma aqda deuq khawf janlar nyani-euq lawrdzmr pir-awr nae bisheuq khof laf lawr. Aqyawfmaf-iq, aqyawf navma-iq, saeqjae or gawqjawq teu jawq-anr Aqda-or, nawr aqyawfmaf-anr gaq mae. Nawr ghawqshaq gaq-awr nae nawq-eu baoq nae joeqshmr le-awr nae nawr gar mr le naeqlaf. Ghofdaef lar-euq baoq, zanqler par ghae-eu jeq, khavjeq-eu jeq, bisiq bimawr-eu jeq, nargawr bi taqler-eu jeq khawf yamawr ni, nawr khoergar nawq-eu gar mrluf-eu deuq-anr Nawr sheuqghae naeqlaf, aqli pir-anr khawfni-eu, ardov suf ter-eu khawfni, mawrmyanr gar pu zaqdeuq-anr khawfni, nawq-eu guiqlanq bi keuv lawq, nawr gar mr lawq, nawr sheuqghae naeqlaf, nawq-eu guiqlanq bi keuv naeqlaf laer nawq-anr shar ma de. Nar mrcif heugar nawq-eu dawq yagaq-eu yawqghaq navluf-anr jan-eu jeq bi urlar lawr dar. Jan-eu jeq bi urlar lawr. Ghofdaef lar-euq baoq-anr, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr jan-awr, Yeqsur-anr jan-awr, yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae nawq-eu yawshaef khanqsaer bimawr lawr. Zanqler par ghae jeq, khavjeq ghae jeq, bisiq bimawr-eu jeq, nawq-eu baoq nargawr taqler-eu jeq khawf bimawr lawr. Naef-anr taedov-awr nae aqda nargawr taqler gar khawf yamawr ni aqda-awr, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf ghofdaef lar-euq baoq-anr siqnya-awr siqduq-awr, nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni daefnya-awr, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daefnya ni aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu guiqlanq bi keuv lawq. Yevarechecha Adonai vayishmerecha. Ya'er Adonai panav elecha vechunecha. Yisa Adonai panav elecha vayasem lecha shalom. Ya've Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif-awr hawpir naeqluf. Ya've Miqyaer aqyawf-euq myavpyawq nawq-euq khoertav yawshaef byaqdav naeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Ya've Miqyaer aqyawf-euq myavpyawq nawr jawrpaw ciqpyawr lef-awr, nawq-anr nuisar of-eu jeq bifnaeq luf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Euq-de, saflur de gar haeq gar hawluf-awr nae guiqlanq bishar caw-euq deuq-euq danzar nae ngar nawq-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq ma de. Nar gardeur ngaq nae maqhaw keuv-awr nae maqya aer-euq khawf, iqbax sharpyaeq ma de nar jan taef-a. Miqyaer haeq gardeur boftaq-eu taef-awr ni Miqyaer siqnya mae laer. Saflur haeq gardeur aqcawq nae gardeur nawq-anr bofanr naeqlaf gar ngar ghawqmyani maqgeu ni tiq hmq nyiq hmq gui mawf mya laer heulof-aer aernaeq mawf nya nar gardeur yawqjawr yawq-aq, yawqjawr yawq-aq heulof-aer maeq ghaq nar bi irdov nae heulof-aer saq lawr nar nymrcif-aq aqdir aq tiqkawv lof-aer dov saq ma. Yawqjawr yawq lof nga. Ngar-aq gardeur civ yurdav ghae-aq gar hawrjeq jawrlef laer jeq ngaq ma zeu nae boftaq nga. Saqlaq lor zirbaw luf laer nya nar, aqcawq-euq gharduq guiqlanq pyeufni, aqcawq-euq gharduq guiqlanq zani, aqcawq-euq gharduq daefpoeq ni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer zaluf laer nya, Miqyaer-euq seqleq khanqsaer pyeufluf laer, aqkaqzaq-euq gharduq yawshaef khanqsaer pyeufluf. Aqmeq laer boftaq, haleluya laer taq nga de teugar deuq-aq. Nar dzar guiqlanq ma de, guiqlanq ma de, khoerjeq jawrle ma zeu or zawr muiq nga, guiqlanq ma ghaq zalar mya de, guiqlanq ma. Nar dzar tiq ghaq heughaq heughaq nar arsaq saq ma, dawq ghawqmya boftaq-aer lawr ni gar nar, guiqlanq ma de, saqlaq lor laer boftaq nga, guiqlanq pyeuf mir-a laer, guiqlanq zalar mir-a laer, guiqlanq keuv mir-a laer, aqmeq laer haleluya laer boftaq nga nar teumirnae, guiqlanq zaler nga laer teumirnae nar, uqshoe ba gardeur-anr aqkar nuba arsaq saq ngae maqngeur nar-awq ni gui ngae sar gardeur lawcaf aqkaq keuv par boftaq nga guiqlanq shar caw naeq-a laer, maqhaw keuv maqhaw dui jir nga nar, aqkar nuba shar ma maqngeur nar nymr shar ma saq. Aqkar nuba shar ma maqngeur nar. Khoerjeq maqngeur nar nawr messenger nae shar anr laf-awq le de. ครับผม ครับผม aqkar nuba shar ma. Shar caw naeq taef-a de, khoer bof-anr taq-eu jeq aqjeq jeq jav nga laer-euq tiq nyiq smr laer bof laf-awr nae guiqlanq shar caw naeq taef-a. ครับผม Nar khoerjeq haeq gar nymr arsaq saq ma saq lor nar, nymrcif-aq nawqnae bi saq ma nar khoerjeq aqkar nu arsaq saq-aer ngae uqshoe nawqnae dawq ngaeqghae naeq-eu khoergar khoerlof-aer gardeur-anr dawqcar car taq-euq, dawqcar irdov taq-euq gar hmq car nae arsaq saq ma nawr gardeur hawluf deuq-anr aqjeq dawq saq saq-eu laer saq-awq ghaq saq-eu de. Guiqlanq ma de, aqli arsaq jir khoerjeq nawr, aerma Miqyaer nawq-anr zmq-awr nae nawr guiqlanq pyeufluf gar nuikhanr shirnya jai nar gar cantae yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqma de. Khoerjeq saqlaq sanq aer ma lawr yawqjawr navluf tiq ghaq taef-aer mr-awr nae tiq ghaq taef-aer guiqlanq za maqngeur-eu, tiq ghaq mr-eu lof-aer nyiq ghaq khawf mrcaw nya khoer-aq, shaqtsaf ghae-eu arlawq aqcawq-anr khawfni-eu bi narhaq-eu aqcawq khawf bi haw-eu teu khawfni-eu khoer maeq-eu ghaq saqlaq ghaq navni guiqlanq za mae ngeur mae teu arlawq. Teumirnae teulof ghaq bif mawf mir-a de. Nar yaerbof dzawle-awq laer khawf kur cawq mawf mir-a. Tiqbyan ni dzawle-eu jawr nar ngar dzaeq tiqbyan ni yawr ni dzaw gharduq arlawq arlawq smr khof oe khof byan ni nar aerkhawf maqdan maqdir nar khawf ghovshaw ma. bala tiqsiq-anr tiqpov dzaw-eu garkawv dzawle-awq laer, aqkar nar siq 24-anr nae bae-awr nae 24, 25, 26 teu myav nan-anr dzaw nga lawr arlawq. Oe-awq laer kurcawq ma de. Teumirnae yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar nae dawqpae taeqni cawqcawq-eu jeq jav-eu mirnae, ghofdaef lar-euq baoq za lafsawq za-awr yawshawr saflar arsiq siqle luf-ur laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae dawq ngaeq ghae naeq-euq ma. Aqmeq. Aqmeq de. Nymrcif gardeuv-anr aryamq yur nae ghaq bifnaeq lar-euq saqlor-anr guiqlanq ma laer aernaeq ma de. Garnae nar ghawq ma saqlor de. De, Miqyaer guiqlanq zaluf-eu. Nymrcif gardeuv-anr haw-awr nae cantae naeqlaf-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq ma laer aernaeq ma de. Nar, uqshoe aer-euq lof-aer aqdui ha nae shar tsaf-eu teugar teu, aqcawq hawngae tiqjawr aqcawq-anr guiqlanq zaler-euq nar, saqlor aqyawf nae guiqlanq dawqmaeq-euq lof-aer aqdui ha khawfni, saqlor aqyawf nae guiqlanq dawqmaeq-aer nae aqyawf-anr mrpoeq lafsawq Miqyaer bifnaeq lof-aer aqdui ha khawfni heulof bifnaeq mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya de. Nar gar-aer nar, nishawq cif nar ngaq nae dzoer ma de. Yaerdawq khawf-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq nae ngaq nae dzoer ma. Nar, nishawq cif nar khawfni naqliq 8 laf gui nae danqbae nae ngaq nae dzoer ma. Nar gar saqsaq-aer ngae uqshoe saqlor nae dawq ngaeq ghae-euq lof-aer maqngeur nar, teu teu nar hawrjeq nga. Bawrtsanq sanqbof-anr hawrjeq Miqyaer nae pirma deuq-anr aernaeq-aer nae Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr dawq bingaeq ghae naeq nga. Keu hawrjeq dawqmuiq bibif nga nar, teumir nar teugar teu yurlaf-awr nae bawrtsanq sanqbof-eu yaerbof teu yurlaf-awr nae dawqcar car taq nar uqshoe, saqlor aqyawf Heqbyaer-euq sanqbof nae keuv ngaeq mya lawr. Dawq ngaeq ghae mya-awr nar, aqkaq dawq-anr nae keuv yurdov nae dawq ngaeq ghae nar, aqnymr arsaq saq ngae haeq gar teu dawq, teugar dawq teu yurdov taq-awr nae dawqcar car taq-euq gar nae arsaq saq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof zaluf laer heulof-aer dawqcawq pu-awr nae dawqsaq saq ma de. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr, nawr jawrpaw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Yahweh Miqyaer, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yahweh Miqyaer, nawq myavpyawr nae ngar khoertav yawshaef byanaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yahweh Miqyaer, nawq-euq myavpyawr ngar jawrpaw ciqpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. dzanr